Ko ʻemau Tamai ʻoku ʻafio ʻi hēvani, kuo ke hangai fofonga mai kiate kimautolu ko hoʻo fānau. Mau ʻoatu ha fakafetaʻi mo fakamālō ki he ʻAfiona, koeʻuhi ko e ngaahi tāpuaki kotoa pē ʻoku ke fakakoloa ʻaki ʻemau moʻui, kae ʻumaʻā homau ngaahi fāmili, pea pehē ki he Tonga kotoa pē, ʻi ha tapa pē ʻo e kolope ʻoku nau ʻi ai. ʻOku mau fakamālō atu ko e tāpuaki ʻoku ke tāpuakiʻi ʻaki homau Tuʻi, King Tupou Ono, kae ʻumaʻā hono hoa, Taʻahine ko Nanasi Tukuʻaho, pea pehē ki hona fale. Pehē kia houʻeiki, kae ʻumaʻā e siʻi Tonga kotoa pē ʻoku nau meʻa mai he efiafi ni ki he polokalama ʻoku ʻamanaki ke mau fakahoko atu ʻi he letiō ʻa Sylvester Tonga mei Nuʻusila, neongo ʻoku mau ʻi ʻAmelika ni. Pea ʻoku mau fakamālō ai kiate koe ʻe ʻOtua Māfimafi, ko e fakaivia mo fakapotoʻi e faʻahinga ʻo e tangata, ke mau lava ʻo fehokotaki mo e Tonga kotoa pē ʻi ha feituʻu pē ʻi māmani ʻi he tekinolosia ʻo e ʻaho ni. ʻOku mau kole atu ke hifo ho Laumālie ʻo tokoniʻi ʻa e Tonga kotoa pē te nau meʻa mai ki he polokalama ko eni, ke nau maʻu ha loto hangamālie mo loto tauʻatāina, koeʻuhi ko ha ngaahi meʻa te mau vahevahe, ke mau ʻinasi ai ʻi he ngaahi lelei ʻoku mau hanganaki ke ʻoatu ki homau kiʻi puleʻanga ki Tonga. Tāpuakiʻi kimautolu ʻi he efiafi ni, ke mau lava ke mau lea ʻaki ha ngaahi meʻa ko e tokoni ki homau puleʻanga ʻi he ʻofa ʻataʻatā pē. Ka ʻi ai ha ngaahi meʻa ʻoku ke finangalo ke mau lea ʻaki, ka ʻoku fufū meiate kimautolu, ke ke tokoni mai ke mau fakamaʻalaʻala ia ki he Tonga kotoa pē, ke mau monūʻia ai. Ngaahi meʻa ʻoku teʻeki ke aʻusia heʻemau lotu pea mau hū ke fakaaʻu loto ʻe ho ʻAfiona. ʻOku mau ʻofa lahi atu kiate koe, ko ʻemau Tamai. Fakatauange pē ko e polokalama te mau fai, ʻe fakatatau ia ki ho finangalo mo e loto hangamālie mai ʻa e kāinga Tonga kotoa pē. Pea ʻoku mau kole kātoa e ngaahi tāpuaki ni, mo e ngaahi tāpuaki makehe ʻoku ke finangalo ke mau maʻu, ʻi he huafa ʻo ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Kole ke u fakatulou pea mo e Hau ʻo e ngaahi hau, Helo ʻOtua, Toʻa he tau, ʻa e ʻAlifa pea mo e ʻOmeka, ʻa e matavai ʻoku tafe touliki mei ai ʻa e monūʻia, mei he taʻengata ki he taʻengata. Tapu pea mo ʻEna ʻAfifio, Tupou Ono ko e Hau ʻo Tonga, kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho, ko e fehuhu ʻa e fonua, ko e polepoleʻanga ʻo e ngaahi faʻē Tonga, kae ʻumaʻā e Fale ʻo Haʻa Moheofo, tapu atu pea mo Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa ʻUlukālala, kae ʻumaʻā e houʻeiki nōpele fonua. Tapu ki he ʻEiki Palēmia, kae ʻumaʻā e houʻeiki minisitā. Tapu atu foki ki he Sea Fale Alea, kae ʻumaʻā e houʻeiki fakafofonga Fale Alea ʻo Tonga. Tapu atu pea mo e kau palesiteni ʻo e ngaahi fungavaka, ʻo e ngaahi siasi, kae ʻumaʻā e siʻi kau faifekau, ʻa kinautolu ʻoku nau tangi ʻaho pea mo e pō ki he ʻOtua, koeʻuhi ko ha monūʻia maʻa Tonga. Kae ʻumaʻā foki hono uki e kakai Tonga ke nau tauhi ki he finangalo ʻo e ʻOtua. Tuku muʻa ke aofaki atu he tala fakatapu ʻa e netiueka ʻIkale Vākai ʻo e ʻUnivēsi, telia e siʻi mātuʻa tauhi fonua kae ʻumaʻā haʻa matāpule, pehē foki ki he siʻi kau pule fakavahe kae ʻumaʻā e kau ʻōfisa kolo, pea pehē ki he tangataʻi fonua ʻo Tonga, kae ʻumaʻā siʻi ngaahi faʻē kotoa pē ʻa e fonua, pea aʻusia ʻetau fānau. Kae ʻatā kiate kimautolu ke mau fakahoko atu ʻetau polokalama ʻa ʻetau netiueka, ʻa e ʻIkale Vākai ʻo ʻUnivēsi. Pea mo e fakaʻamu ke hoko ʻa e Puleʻanga Tonga ko ha fuofua puleʻanga ia ʻi māmani ke tau taukaveʻi, ko e puleʻanga tuʻi konisitūtone faka-Kalaisi, ʻa e puleʻanga lelei taha maʻa kitautolu. ʻOku hangē ko e tumutumu ʻo Kao pea mo Tofua, ʻa e hā mahino ʻa e langi mamaʻo ʻa e ʻUluaki Fā, pea mo e tāpuaki fakalangi hono fakahā ki he Tama Tuʻi ʻUluaki ʻa e mahuʻinga ʻo e ʻOtua ki he fonua. Pea ʻikai ngata pē ʻi he moto hota fonua, kae toe vilingia e fuka. Pea hoko ai ʻa e lanu e taʻataʻa, pea mo e lanu e maʻa, pea mo e manatu ki he feilaulau huhuʻi he kolosi, ko e fuka ia hota fonua. Kāinga Tonga, ʻoua muʻa naʻa taku ko e mātuʻa ko eni kuo nau māʻoniʻoni, pe pehē kuo mau haohaoa, mole ke mamaʻo. Koeʻuhi ko e puleʻanga ʻoku aleaʻi ʻa e ngaahi ngāue kotokotoa pē mo e faʻunga ke fakalakalaka ai e fonua ʻi he loto Fale Alea. Ko ia ai ʻoku pole ai ʻa e kau tangata ʻoku nau nofo muli ni, ʻa Siosiua Taufa. Ko e tangata pē naʻe tupu pē he foʻi oneone. Pea ʻoku laveʻi pē ia ʻe he kāinga ʻo Haʻapai 13. Pea ʻoku ou tui ʻoku meaʻi pē ʻe he houʻeiki nōpele ʻo e vāhenga ʻa e loto fale naʻe tupu ai ʻa Siua. Ko e mātuʻa naʻa nau mamahiʻi e lotu. Pea talu pē ia pea mei he ʻaneafi, pea ʻoku tuku fakaholo mai ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. ʻOku ʻikai ke pehē ko Siua pē ʻoku pole atu mei ʻAmelika ni, ka kuo mou maheni pea mo Haʻunga Fīnau Kioa. ʻA ia te u pehē ko Haʻunga ʻoku kau ia he toʻu tamaiki ki he Fale Alea. Ka ko e kahaʻu ia ʻo e fonua. Ko kitautolu ko eni kuo tau fakalaka hake he vaeua e senituli e taʻu, ʻoku tau ʻamanaki ke ʻi ai ha toʻu tangata ʻoku nau muiaki mai ke nau hū ki Fale Alea, ke kamata ʻenau ngāue ʻi he Fale Alea ʻo Tonga, ʻo hangē pē ko ia ʻoku mou vakai ki he faʻa meʻa ʻaki ʻe Nōpele Fakafanua. ʻE hoko ʻene ʻi he Fale Alea kei siʻi tapu pea mo e ʻEiki Nōpele. Ko hono teuteuʻi ia ke mateuteu pea mo e ngaahi meʻa fakapolitikale fakamāmani lahi. Pea ʻi ai e taukei feʻunga ke nofo ʻi he nofoʻanga fakamolemole ke meʻa ʻi he meʻaʻanga ʻo e sea e Fale Alea. Pea ko ia ko Haʻunga Fīnau Kioa, ʻoku tau fiefia ʻoku ʻi ai ha tangata, neongo ʻene taʻu siʻi, ka ʻoku fakaʻamu mo feinga ke kau atu ʻi hono aleaʻi ʻo e ngaahi lelei fakalūkufua e fonua. ʻOku mou maheni ʻaupito pea mo Mateitalo Mahuʻinga ki Tongatapu 7. Pea neongo ʻoku tau toki kau fakataha pea mo Ofa Niumeitolu ʻi he letiō ʻa Viliami Makasiale Naulu ʻi he Falaite, ka ko e kau tangata eni ʻoku nau fokoutua ʻi muli ni, ka ʻoku nau fakaʻamu ke nau kau atu pea mo e ngaahi taukei ʻa ē ʻoku nau maʻu makatuʻunga ʻi heʻenau nofo ʻi he ngaahi fonua muli ke tokoni atu ki hono langa hotau fonua. Ko e meʻa ʻoku fakaʻamua ʻe he netiueka ʻIkale Vākai ʻUnivēsi, Ke hoko ʻa e tangata fakafofonga Fale Alea ko ha tangata tauʻatāina pē. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku hanga ai ʻe he netiueka ʻIkale Vakai ʻUnivēsi ʻo fakamahino ʻoku ʻikai ko ha paati fakapolitikale. Ko e kakai ʻoku nau feinga ke nau hū ki he loto Fale Alea, ke nau tuʻu tauʻatāina pē, pea ʻoua naʻa ʻi ai ha faʻahinga filifilimānako ʻi he ngaahi fakakaukau, ke fai ai ha fakafekiki fakapaati ia, pea tukuange leva ʻa e meʻa ko ē ʻe lelei fakalūkufua ki he fonua, kae fai e feʻauʻauhi ia, pe ko hai e paati ʻe ikuna. Ko e meʻa ʻoku fakaʻamu ʻa e netiueka ʻIkale Vakai ʻUnivēsi ke ikuna, ko e hā ʻa e finangalo maʻa mo māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua ki he ngaahi ʻīsiu takitaha ʻoku fokotuʻutuʻu ʻi he Fale Alea, ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga taha, pea ko e meʻa ia ʻe malu ai e fonua, pea ko e meʻa ia te ne tāpuekina e fonua. Ko ia ʻe houʻeiki mo e kāinga, ʻoku mau fiefia maʻu ai pē, maʻu ai pē, ʻi heʻemau laveʻi ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi femoʻemoʻekina tautautefito kia kimoutolu ʻoku mou nofo he ngaahi fonua muli. Ka ko ʻene aʻusia pē ʻa e taimi polokalama ʻa e netiueka ʻIkale Vakai ʻUnivēsi, ʻoku fakaʻataʻatā homou taimi. He ʻoku ʻikai ko e netiueka ʻa Maʻumalanga, pea mo Siua Taufa, pea mo Haʻunga Finau Kioa, mo Mateitalo Mahuʻinga, mo Ofo Niumeitolu, mo Tēvita Ngaloafe Toafa, ka ko e polokalama ʻa e kakai Tonga, he ko ʻetau netiueka eni. Kimuʻa pea ʻave taimi ki he fakafofonga ʻo Vavaʻu 16, Haʻunga Finau Kioa, ʻoku ou laveʻi pē ʻoku fakaongo mai e Tonga kotokotoa pē, kae ʻumaʻā foki ʻa e kāinga naʻa nau ʻohake ʻa e kiʻi tamasiʻi ko eni. Hangē pē ko e lea ʻa e ngaahi fonua muli, it takes a village to raise a child. Pea ko Haʻunga Finau Kioa, ʻio, naʻa mou hanga ʻo teuteuʻi ʻa hoʻomou fānau tama. Ka ʻoku ou loto pē ke ʻoatu e kiʻi fanongonongo ko eni, tuʻunga ki he meʻa ko ē ʻa houʻeiki pea fanongo ki ai e Tonga kotokotoa pē. ʻI he lava e polokalama ʻa e netiueka ʻIkale Vakai ʻUnivēsi pea mo e letiō ʻa Viliami Makasiale Naulu ʻi he Falaite ʻa San Francisco, ʻe kamata ʻa e polokalama ko ia mei he 7, pea ʻe ʻosi ia ki he 9. Ko ʻene pato pē ʻa e 9 kuo kamata ai ʻetau koniseti ʻa e netiueka ʻIkale Vakai ʻUnivēsi, kae fakahoko atu ia pea mei San Francisco, ʻAmelika ni ʻi he letiō ʻa e Vākē Talifolau. Ko ia ʻoku ʻoatu pē kiʻi fanongonongo ko ia ke tuku atu ko e ʻuhinga ke mou fanongo pē ki ai, te u toe fakamanatu atu pē ʻanai ange ʻi he hoko atu ʻetau ngaahi polokalama. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke ke ongoʻi, ko e meʻa ko eni ʻoku tau taukaveʻi, ko e meʻa ko eni ʻoku tau fakaʻamu ke tau fokotuʻu ʻa Tonga ke hoko ko e fuofua fonua ʻi māmani ʻoku fokotuʻu ai ko e puleʻanga tuʻi konisitūtone faka-Kalaisi, pea ʻoku ou fakaʻamu ke ke ʻilo ko hoʻo tokoni ʻe ʻaonga ia ki heʻetau langa ngāue ʻoku fai. Ko ia ʻi he faingamālie ko eni, ʻoku ou kole kia Haʻunga Finau Kioa, ke ke fakaongo atu ho leʻo, koeʻuhi he ʻoku fakaongo mai ʻa e kāinga mei he lolo ʻa Halaevalu, kae ʻumaʻā foki ʻa e Tonga kotokotoa pē, koeʻuhi ko e pole ʻoku fai ke fakafofongaʻi ʻa Vavaʻu 16. Mālō Haʻunga. Haʻunga, kātaki ke fakamuimui. ʻIo. ʻOni hoʻo microphone. Mālō Haʻunga. Mālō ʻaupito Maʻu, ʻe maʻu faingamālie, pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu ai pē ʻi he ngaahi tala fakatapu ʻa e fonua. Kuo ʻosi hono fakahoko ʻe Maʻu kae ʻatā ai pē mo e kiʻi motuʻa ko eni ke u fakahoko atu ʻa ʻeku polokalama ʻa fepōtalanoaʻaki pea mo e kāinga Tonga, tautautefito kiate kinautolu siʻoku kāinga ʻi he vāhenga 16, ko e ʻuhinga ko e pole ʻoku ou fakahoko ki he kanititeiti fakafofonga Fale Alea, pea mei he vāhenga 16 ʻi he toʻu fili ko eni. ʻOku ou fakamālō foki ki he Tamai Hēvani, ko e ʻuhinga ko e tāpuaki e moʻui, tau lave kotoa ai pē, neongo ʻa e fuʻu taimi faingataʻa ko eni, tau ʻiloʻi ʻa e penitēmiki ʻoku tō ʻi he māmani, ka ʻoku fakafetaʻi pē ʻoku ʻikai ke ongona ha leʻo ʻo e mamahi, pea mei he fakatonga ko e ʻuhinga ko e mahaki fakaʻauha ko eni. ʻE kāinga Tonga, kuo fuofuoloa mai eni e fakahoko e ngaahi polokalama, pea ʻoku ou laveʻi kuo kamata ke tau maheni kimoutolu ko ia ʻoku ʻikai ke mou fokoutua pea mei he ngaahi kolo ʻe 12 ʻo e vāhenga 16, ʻoku ou fakamālō atu ko e ʻuhinga ko e taimi kotoa pē ʻoku mou fie afea ai ʻa e ngaahi polokalama ʻi he ngaahi ʻaho kehekehe, ʻo ʻomai hoʻomou ngaahi fakakaukau pea mo hoʻomou ngaahi vahevahe ʻi he faitotonu moʻoni ʻa e anga hoʻomou sio mai ki he pole ʻoku fai, pea mo e taumuʻa ʻoku fai ai ʻa e pole ko eni. Ko e meʻa moʻoni foki naʻe lave ki ai ʻa Maʻu, pea ʻoku ou ʻiloʻi ʻoku laveʻi kotoa pē ia ʻe Vavaʻu 16. Hangē ko e ngaahi meʻa naʻa ku lave ai kimuʻa, ko e lava ke ne taʻu ʻe 22 ʻeku mavahe mai pea mei Tuanekivale. Fanauʻi pē au, tupu hake pē ʻi Vavaʻu. Ko e mateakiʻi moʻoni pē lolo. ʻE manatu pē ki he ngaahi taimi ko ē, ʻau kolo atu e toʻutupu ʻo ki Tonga, ki he ngaahi high school ai. ʻA naʻe ʻikai pē ke u loto ke u mavahe pea mei he kiʻi ʻapiako naʻa ku ako ai ko Sainehā High School. Pea iku pē ʻo ʻosi pē mei he kiʻi high school ko eni. Pea ʻoku ou mateakiʻi ʻa e ngaahi tuʻunga kotoa pē ʻo e feohi ʻi he taimi ko eni ʻo e ako ʻi he ngaahi high school, ʻi he ʻapiako ko Mailefihi, Kelana, pea ki he Vavaʻu High School, ʻapiako Tailulu. Pea ʻoku ʻi ai pea mo e fanga kiʻi ʻapiako foʻou, ʻoku ou fakatokangaʻi he ʻoku ʻeveʻeva atu he ngaahi taʻu kimui ni mai kuo fokotuʻu. Pea ko e ngaahi langa ngāue ia ʻoku tau fakamālō ai. ʻE mahuʻinga ʻaupito ʻa e ako ki he langa fonua pea mo e fakalakalaka ʻo hotau vāhenga Vavaʻu 16 ʻi heʻene tuʻu ko ē ki he kahaʻu. ʻOku ou fakaʻamu ke u lave pē ki ha fanga kiʻi meʻa siʻi, pea u foki leva ʻo talanoa ki he konisitūtone, ko e ʻuhinga he ʻoku mahuʻinga ʻaupito ia ki he motuʻa ni. Naʻa ku lave atu kimuʻa ʻe Vavaʻu 16 ʻi heʻeku polokalama ki he langa fonua ki heʻetau vanila. Ko e fuoloa taʻu mai eni ʻa e ʻikai ke u toe fuʻu fakatokangaʻi ʻoku ʻi ai ha kake ʻa ʻetau ngoue vanila, pea naʻe talu mei he 2000 ʻa ʻeku nofo ʻo fakakaukau ki he ngaahi tafaʻaki kehekehe ʻo ʻetau ngoue ko eni, ʻe anga fēfē ʻetau lava ke fakakakeʻi eni. ʻE ʻi ai e ngaahi polokalama naʻa ku laveʻi mai ai ʻa e tuʻunga ko ia ʻoku ʻi ai ʻetau vanila, ʻo fakafehoanaki pea mo e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa māmani, ka te tau lava pē ʻi he fokotuʻu ngāue ko eni mo e taumuʻa ngāue ʻoku fokotuʻu ki he vanila, ke tau ʻunu hake ki ha foʻi sitepu ʻe taha, ke lava ke tau compete ia he māketi pea mo māmani. ʻIkai foki ke ngata ai, ka ʻoku tau lava fakaleleiʻi ai ʻa e founga ʻo ʻetau hanga fakamāketiʻi e vanila, ke tau ngaʻunu hake ai pea mo hono fakamāketiʻi e foʻi pīni, ke lava pē ke tau hanga extract pē vanila ʻi Vavaʻu. Ko e ngaahi lelei ko ē ʻo e ngaahi founga ngāue ko eni ʻe kāinga Vavaʻu 16. Ko ʻene tuʻu ko ē vanila he taimi ni ʻoku founga pē taha ʻa hono fakamāketi. Pea ko e foʻi māketi ʻoku taha pē. Ko ʻetau hanga pē ʻo fakamāketi e foʻi pīni. Pe ʻoku mata, pe ʻoku mōmoa, ka ko e foʻi founga pē ia ʻe taha. ʻE lava ai ʻa e foʻi vanila, ke hū ki tuʻapuleʻanga, ke maʻu mai ai ha sēniti. Ko e fokotuʻu leva ko ē naʻa ku hanga ʻo fokotuʻu mai ke tau ngaʻunu ki ai ha kiʻi foʻi step ʻe taha. Ko ʻetau hanga pē ʻo extract ʻetau foʻi pīni, pe ko e vanila ʻi Vavaʻu pē. Pea ko e ngāue pē eni ia naʻa ku ʻosi hanga pē ʻo fakahoko mei he lēpi pē, ʻi ʻapiako, ka ʻoku teʻeki ai ke fai hano fakahoko ʻi ha lēvolo faka-industry. Ka ko ʻeku sio ko ē ki he tuʻunga ko ia e vanila ʻoku ʻikai ko ha meʻa ia ʻoku faingataʻa. Pea ʻoku ou loto lahi pē, ʻe puke mai ʻetau fānau, ʻosi mei high school, ʻe lava ke tau fakahoko. Ko e hā e lelei te tau maʻu mei ai, hangē ko e meʻa ko ē naʻa ku lave ko ē ki ai. He ʻikai leva ke ngata pē ʻi heʻetau hanga ʻo hū atu ʻa e vanila ko e foʻi pīni, ka te tau lava ʻo hū e ngaahi huhuʻa ko eni, essential oil ko eni ʻo e vanila, ki he ngaahi falekoloa cosmetic, ki he ngaahi industry ʻo e meʻakai, tautautefito ki he ʻaisikilimi. Sio, te tau lava tautolu ʻi heʻetau maʻu ko ē ʻa e huhuʻa ko eni ʻo e vanila. Te tau lava tautolu ʻo hū ki he ngaahi māketi kehekehe. ʻO hangē ʻoku tau ʻiloʻi, ʻoku kau ʻa e vanila ia ʻi he faʻahinga product ʻoku ʻiloa ʻaupito ʻi he kuki, ko e ngaahi meʻa fakanamulelei, ʻi he tafaʻaki cosmetic. Pea ʻikai foki ngata ai ka te tau lava pē ʻo fakatau pē ia ʻi Tonga, ke tokoni ia ko hono holoki e price ko ē ʻo e vanila he tau hū mai tautolu ia pea mei Nuʻusila mahalo pe ko ʻAositelēlia. Ka mou sio e kāinga ki hono mālie, ko e vanila ko ē ʻoku fakatau mai ko ē kia tautolu. Ko e huhuʻa e vanila pē ia ʻo e pīni ko ē naʻa tau fakatau atu ko ē ki he kau papālangi. Ē? Pea ʻoku ou loto leva ke fai ha feinga. Pea ko e konga ia ko eni ia e ongoing research ia ʻi he kiʻi senitā ko eni naʻa ku fokotuʻu atu ki Mataika, ke tau siofi e māketi, Nuʻusila, ʻAositelēlia, pea mo ʻAmelika ni, pea ʻoku ou tui pē au ia kuo establish pē ngaahi māketi. Naʻa ku talanoa pea mo e taha tangataʻi fonua ʻi Taʻanea, kuo ne tō ʻene vanila ko e 101. Pea ʻoku fakamāfana ʻa e fokotuʻu fakakaukau naʻa ku fakahoko, pea langaki ai ʻa e fetuʻutaki mai ʻa e tokoua ko eni kiate au, ʻo ma kiʻi talatalanoa mo fakaʻekeʻeke mai, he ʻoku mālieʻia ia he foʻi ngaʻunu hake ko ē ʻa e vanila ki ʻolunga ko ē ʻo lava pē ke tatau pē ʻi Vavaʻu. Kāinga, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe faingataʻa. Ko ʻetau moʻuiʻanga pē ʻa e kelekele, ko e fonua naʻe tuku ia ki langi. Pea ʻoku ou tui lahi ko e kakava kotoa pē ʻoku tau tuku ʻi hotau fonua, ko e kakava ia ʻoku koula. Hanga he ʻOtua ia ʻo siofia pea fakaivia kitautolu, ʻo kapau te tau faitotonu ʻi he ngaahi ngāue kotoa pē ʻoku tau fai. Ko e meʻa tatau pē ia ʻe hoko ki he kava, he ʻoku ʻi ai ʻa e tui ʻa e motuʻa ni, ʻoku kau ʻa e vanila pea mo e kava ʻa Tonga, tautautefito ki Vavaʻu, ʻi he ongo polotaki te na veipā naua he fika ʻuluaki ʻi māmani. Tau ʻosi ʻiloʻi pē kitautolu, vāhenga 16, tautolu ko ē naʻa tau lava ngāue he fakamuʻomuʻa vanila, ʻa e aroma ko ē, pe ko e namu lelei ʻo e vanila, ʻene ʻalu laulau maile, ko hono fakaʻilonga ia ʻo e lelei ko ia ʻo e foʻi pīni pe ko e vanila ko ē ʻoku tau maʻu ʻi Vavaʻu, pea tatau pē pea mo e kava. Ko e ongo fakakaukau ia ʻoku ou nofo ai ʻo fakafekauʻaki pea mo hotau vāhenga ʻi heʻeku ʻilo, heʻeku tupu hake ko ia ai, ko e mālohinga ʻo tautolu, tautautefito ki he siʻi kāinga ʻo Fotu, ʻa e ngoue. Pea mahalo ko e ngaahi tānaki foʻou ia ʻoku ou hanga poleʻi ke fakahoko. Pea hangē ko e meʻa ʻoku lave ki ai Maʻu, ko hono lelei ia ʻetau feinga ke tau ʻunu atu, ke tau ngāue fakataha. Ko e kiʻi konga ʻoku ou kiʻi fie lave ki ai, hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai Maʻu ki heʻeku pole ko eni ki he fili Fale Alea. Kāinga Tonga, ko e Vavaʻu 16, ko e tāpuaki eni ia moʻoku. ʻOku feinga au ke u hanga fokotuʻu hoku hingoa kimuʻa pea siʻi mālōlō atu ʻa kinautolu ko eni, kau houʻeiki, ʻoku nau hanga fakafofongaʻi kitautolu ʻi he fale. ʻOku kau ia he meʻa ia ʻoku manumanumelie ia ki heʻeku fakakaukau. Tautautefito ki heʻeku kau ko eni, ki he netiueka ko eni, ʻoku ʻi heni e tangataʻeiki, Haʻapai 13, Tongatapu 7, hangē ko Ofo, mei Tongatapu ʻUluaki. Pea ʻoku fai ʻa e sio atu ki ha taimi ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke u ako mei he kau tangata ko eni. Tautautefito ki he kau tangata mo e kau fefine ʻoku nau lolotonga ʻi Fale Alea he taimi ni. Ko e mataʻikoloa ia ki he motuʻa ni. Kapau te mou loto fiemālie ke u fakafofongaʻi kitautolu vāhenga 16. Ke u ako mei he kau tangata, kau helo ko eni ʻi he Fale Alea hotau puleʻanga. Pea ʻoku ʻikai ke ngata ai, ka ʻoku hangē pē ki heʻeku fakakaukau ʻoku ou tuʻuaki atu kiate kimoutolu, ʻa e siʻi toʻutupu pea mo e fānau ʻi hoku toʻu tangata, ke mou ʻunu mai ke tau ngāue fakataha, ke tau tokoni hono langa hotau fonua. ʻOua naʻa tau siʻi tatali, naʻa fuʻu tōmui, ʻoku ʻikai ke toe lava ha meʻa, ko e ʻuhinga ko e ngaahi tuʻunga kotoa ʻoku ʻi ai ʻa e fonua ʻi he taimi ni. Ko e ongo kiʻi konga pē ia ʻoku ou fie lave atu ai ki he langa fonua, kae tuku muʻa ke u kiʻi foki mai ki he konisitūtone, ʻo lave siʻi pē ki ai ki hono mahuʻinga, pea te u fakaʻosi leva ai. Ko e ngaahi meʻa ko ē ʻoku hoko ʻi he fonua he taimi ni, ʻe kāinga. ʻOku ʻi ai e tui ʻa e motuʻa ni kuo ʻosi confuse ʻa e ʻatamai ia, ʻe kāinga, ʻe kakai. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku ou tui pehē ai, he ko hono ʻuhinga ʻoku ou sio au ki he konisitūtone, pea u sio ki he meʻa ʻoku fai, ʻoku ʻikai pē ke na fenāpasi kinaua. Pea u toe sio pē au ki he kakai, ʻoku nau fiemālie pē nautolu ki ai. Ko e fehuʻi leva ia ko ē kia tautolu pe ko e hā e meʻa te tau fai. Te tau fai ki he ngaahi fokotuʻutuʻu ʻa e ʻatamai e tangata ʻoku feliuliuaki, pe te tau fai ki he lao kuo tohi, ko e lao pule ia pe ko e konisitūtone, ke maluʻi pea mo tokangaʻi ʻaki fakalele ʻaki hotau fonua. Neongo te u lave ki he kiʻi meʻa ko eni ʻi ʻAmelika ni ka ʻoku ou fakaʻamu pē lava ke tau hanga fakafehoanaki pē ia, fakakaukau pē mo e kaunga pē ki Tonga. ʻI ʻAmelika ni, ʻi he ʻunivēsiti ko Yale naʻe fakahoko ai e ngaahi savea. Pea ʻi he ola ʻo e ngaahi savea ko eni naʻe ʻomai ai e ngaahi tefitoʻi fakakaukau ko eni ʻo pehē, neongo e ngaahi tōnounou, ʻoku ʻosi fakanaunauʻi makehe pē ʻa ʻAmelika ni ke ne fakatahatahaʻi ha sōsaieti ʻoku kehekehe mo māvahevahe. Ko e temokōlesi eni ʻo ʻAmelika ni. Fai ko ē e savea ko eni, pea pehē he kau tangata poto fakaʻatamai ko eni, neongo e ngaahi tōnounou, ka kuo ʻosi fakanaunauʻi pē ʻa e fonua ko eni ke ne hanga fakatahatahaʻi ha sōsaieti ʻoku kehekehe mo māvahevahe. Ko e ongo foʻi lea ia ʻe ua, kāinga Tonga, Vavaʻu 16, ʻoku ou fie fakamamafa ai. Taimi ʻoku tau lave ai ko ē ki he puleʻanga fakatemokālati, pe ko e temokālati, ʻoku tui ʻa e motuʻa ni ia ʻoku hangē ia ha fuʻu moana loloto, ʻa e fele mo fafo ai ʻa e ngaahi meʻa kehekehe. Ka ko e hā leva ʻa e meʻa ʻa e kiʻi motu ʻoku tuʻu ʻi he ʻōseni, te ne lava ke toʻo mai pea mei he fuʻu ʻōseni moana vavale ko eni ke fakaʻaongaʻi. Hangē ko e meʻa ko ia ʻoku lave atu ki ai ʻa e savea ko ē naʻe fakahoko. Ko ʻAmelika ni ʻoku fonu ai ʻa e faʻahinga kehekehe ʻo e kakai ʻi māmani. Ha faʻahinga kakai pē ʻoku ke fakakaukau ki ai ʻoku ʻi he fonua ia ko eni. ʻOku taku ʻi he ngaahi malaʻe ʻo e lea, ko e fonua ko eni, it's like a melting pot. ʻA ia ko hono ʻuhinga, ko e haʻu ʻa e ngaahi faʻahinga mo e puleʻanga kehekehe, ngaahi culture kehekehe, ʻo nau haʻu ki he fonua ko eni, pea ʻoku nau faʻu leva ʻe nautolu ia ʻa e foʻi culture foʻou ia. Pea ʻoku unique ʻaupito pē ia ki ʻAmelika ni. Pea ʻoku faingofua pehē leva ʻa e temokalati ke ne fakalele ʻa e fonua pehē. ʻOku ʻi heni ʻe Siapani, ʻoku ʻi heni ʻe Siaina, ʻoku ʻi heni ʻe Pilitānia, ʻoku ʻi heni ʻe ʻAfilika, ʻoku ʻi heni ʻe Tonga, ngaahi fonua kehekehe kotoa pē hangē ko e meʻa ʻoku ou laveʻi. Ko e founga fakalele puleʻanga pē te ne lava ʻo fakalele ʻa e faʻahinga fonua ʻoku fonu pehē ʻa e kakai kehekehe, ʻulungaanga kehekehe, culture kehekehe, ko e temokalati. ʻOku heʻikai ke fakaʻaongaʻi e puleʻanga fakatuʻi ia he faʻahinga fonua pehē ni. Pea ʻoku pehē ʻa e fakakaukau ʻoku ou huluhulu atu ke tau sio ki ai kāinga Tonga ki hotau fonua. Ko hotau fonua ko kitautolu pē. Ko e makehe pē meia tautolu, ko e kupu tolu ko e konisitūtone, ko e siʻi kāinga ʻoku ʻoange ke fakangāueʻi. Ko e kāinga muli ʻoku ʻoange ke fakangāueʻi, hangē ʻoku tau laveʻi, siʻotau kāinga Siaina, ko ʻInitia, ko e kau Pilitānia, papālangi. Ko e makehe ia ko ē mei ai ia, ko e nofo ko ē ʻa tautolu he kolo, ko e nofo pē ia ʻa e fāmili mo e kāinga. ʻIo, ʻoku tau faikehekehe ʻi he anga ʻetau fakakaukau. Ka naʻe ʻosi fatu pē ʻa e konisitūtone hotau fonua ke hanga he fā kavei koula ʻo ʻetau nofo fakatonga ʻo solova ʻetau ngaahi palopalema kotoa pē he ko e nofo pē ʻa e fāmili. Te mou lava pē ʻo laveʻi ʻe kāinga Tonga e ngaahi meʻa lahi, longoaʻa ko eni ʻoku hoko ki hotau fonua, ʻoku teʻeki ai ke laveʻi ʻi ha faʻahinga taimi makehe mei he taimi ko ē ʻo e fakapoʻuli. Ko e kiʻi lea ʻoku ou hanga fakaʻaongaʻi ko e identity politics. Pe mahalo ko e lea ko ia, ko te pehē, mahalo ko ha fakamatala mahino ki ai, ko e taimi ko ē kimuʻa pea hanga ʻe Tupou ʻUluaki ʻo fakatahatahaʻi ʻa Tonga, ʻetau nofo faka-tribe. Meimei hangē ko e nofo ʻa e kau ʻAositelēlia, ʻa e kau Aboriginal ʻAositelēlia, meimei pehē. Kuo tau ʻosi mavahe tautolu mei he faʻahinga nofo ko ia. ʻA e nofo fakahaʻa. Pea naʻe ʻi ai hotau faʻahinga natula mo hotau faʻahinga mateakiʻi hotau haʻa naʻa tau nofo ai. Ka naʻe hanga ʻe Tupou ʻUluaki ʻo fakatahatahaʻi kitautolu, ke tau haʻu pē mei he fakapoʻuli ko ia ki he maama ʻo e tui fakakalisitiane. Pea fatu leva hotau konisitūtone ʻo fakataumuʻa ki ai, ke fakahaofi kitautolu mei heʻetau toe foki ki he nofo fakahaʻa, neongo ʻoku ʻi ai pē ia, ka ʻoku ʻikai ke toe pule ʻa e puleʻanga ko ia ʻiate kitautolu. Kapau te mou laveʻi pē, ko e fakakaukau ko eni hono fakahū ange ʻo e fakapaati ki hotau puleʻanga, ko e fakakaukau tatau ia hono toe fakafoki kitautolu ki he nofo fakahaʻa. Sio ki ai ʻoku ʻotomētiki pē ʻetau māvae ua tautolu, māvae tolu, māvae fā, māvae nima. Ka ʻoku ʻikai ke ʻilo pe toe ʻosi e māvaevae ia ko ia, ʻa e foʻi toko 105,000. Ko e taʻu eni ʻe 22 ʻeku mavahe mei Tonga, ʻoku kei nofo maʻu pē tokolahi ʻo Tonga ai. Ka ʻoku ʻikai ke nofo maʻu e fakakaukau ʻa e kakai pea mo e maʻumaʻuluta. ʻOku ʻi ai leva e meʻa ʻoku hoko. Pea ʻoku hangē ko e tui ʻa e motuʻa ko eni, ko e ʻuhinga ko ʻetau hanga ʻo toʻo atu ʻa e ngaahi tuʻunga fakatui, fakapolitikale, fakatemokalati, ʻoku ʻikai ke feʻunga ia pea mo hotau kiʻi fonua. Naʻe toe hoko atu foki ʻa e lave ʻa e savea ko eni ʻo pehē, ʻoku ʻikai totonu ke fili hono tangataʻi fonua mei he tuʻunga fakafonua mo e kehekehe ʻo e anga fakafonua. Ko e meʻa mahuʻinga hano mateakiʻi ʻo e konisitūtone. Sio ki he fonua ni. ʻA ia ʻoku ou talanoa pē ko eni ki ʻAmelika ni. Ka tau sio ki he ʻuhinga ʻoku work ai, ʻa e ngāue ai ʻa e puleʻanga fakatemokalati he faʻahinga fonua hangē ko eni, ka ʻikai ko Tonga. Ē? Pea nau hanga leva ʻo conclude mai heʻenau savea ko eni, fakamāʻopoʻopo mai ʻe taha ʻenau ngaahi fakakaukau ko eni, ʻenau sio ki he meʻa ʻoku hoko ʻi he fonua ni. ʻOku ʻikai totonu ke fili hono tangataʻi fonua mei he tuʻunga fakafonua mo e kehekehe ʻo e anga fakafonua. Ē, ko e meʻa mahuʻinga ʻa hono mateaki e konisitūtone. ʻOku hoko leva e konisitūtone kāinga Tonga, kae ʻumaʻā Vavaʻu 16, ko e maluʻi ia ʻo e mainoloti. Kapau naʻe ʻikai e konisitūtone, ʻe fakaʻofa e mainoloti. Kapau naʻe ʻikai e konisitūtone hotau fonua, ʻe pule pē ʻa houʻeiki ia. Ka naʻe ʻosi ʻafioʻi pē ia ʻe Tupou ʻUluaki ʻa e pule ko ē ʻa houʻeiki. Pea ne hanga leva ʻo fokotuʻu ia, ʻo ʻikai ke ngata pē ko e puleʻanga fakatuʻi. Manatuʻi kapau ʻe ngata pē ia he puleʻanga fakatuʻi ko e houʻeiki ʻene ʻafio, pea ʻe meimei ke pule pē mo e kau houʻeiki. Ka ne toe hanga leva ʻo ʻai e konisitūtone. Ko e konisitūtone ko e penefiti ai ko tautolu kakai. Ko hono maluʻi ʻo kitautolu. Ka ʻi ai ha ngaahi meʻa ʻoku tau ongoʻi ʻoku tāpalasia ʻetau tauʻatāina mo ʻetau totonu ʻi he malumalu e fonua ko Tonga, ka tau ʻalu pē ki he konisitūtone ko hotau haofakiʻanga ia. ʻOku pehē e fakakaukau ʻoku tuku mai he kau tangata ko eni. Ko e ʻuhinga ko e fele ʻa e ngaahi puleʻanga, pea mo e ngaahi culture, mo e tui kehekehe hono ʻomai ki he fonua ko eni. Pea ʻoku pule mo tuʻukimuʻa leva e konisitūtone. Ka ʻoku ou tui ko e foʻi tafaʻaki ko ia ʻe lava ke tau hanga pē ʻo fakahoko ʻi Tonga. Ko e konga ia e fakatemokalati ia ʻetau sio ki Tonga. Kuo pau ke tau tuʻu fakataha ʻi hono poupouʻi ʻo e konisitūtone, neongo ʻa e kehekehe ʻetau ngaahi fakakaukau. Ko e meʻa ia ʻoku ou manavasiʻi lahi ʻi hotau fonua. Ko e ʻuhinga ko e ngaahi meʻa ko ē ʻoku hoko he taimi ni, ʻoku ʻikai ke tau toe hanga kitautolu ke ʻilo ʻi he natula ko ē hotau fonua he taimi ni, ʻoku confuse e kakai ia, pe ʻoku toe pule ko ē konisitūtone pe ʻikai. ʻOku hangehangē ko ē, ko e hā pē meʻa ia ʻoku tō lelei ki ha taha, ʻi he anga ʻene fakakaukau ia. Kātaki fakamolemole pē, ʻoku ʻikai ke u ʻilo ʻe au pe ko e hā e telefoni ia ko eni, tatangi ko eni. ʻIkai ke, ko e konga ia ʻe taha ʻoku ou fie lave atu ki ai. ʻO lave ko eni ki he tuʻu ko ē hotau fonua pea mo e konisitūtone. ʻOku tui ʻa e motuʻa ni ʻoku confuse e kakai. Ka kapau he ʻikai ke tau lava ke tau hanga ʻo fakamaama ʻa e konisitūtone, ʻe lava pē ke hū pē ʻa e ngaahi fakakaukau lelei ia ʻa ha foʻi tangata ʻe tokotaha, pe ko ha kiʻi foʻi kulupu, ʻo lele ai ʻa e fonua ia, kae tuku ʻa e lao pule, pe ko e konisitūtone ia, ʻoku ne fakahaofi kitautolu. Manatuʻi ko e taimi kotoa pē ʻoku tau talanoa ai ki he majority, pe ko e pule ʻa e tokolahi, ʻoku ʻi ai pē ʻa e siʻi niʻihi ia ʻoku tāpalasia ai. Ko e faʻunga ko ē hotau puleʻanga naʻe ʻikai ke faʻu ia ke pehē. Naʻe ʻikai ko e laumālie ia ʻo Tupou ʻUluaki, ʻi hono faʻu e puleʻanga tuʻi fakakonisitūtone ke ʻi ai ha foʻi laumālie pe ko ha foʻi tangata ʻi fonua, ʻi he fonua ʻe taha ʻe tāpalasia. Ka ko ʻetau ʻunuʻunu atu ko eni ki he tui fakatemokalati ʻo pehē ko e pule ʻa e tokolahi. ʻOku fakamanatu atu pē kāinga Tonga, ʻoku ʻi ai e kiʻi tokosiʻi ai pe ui ko e minority ʻoku tāpalasia ʻenau tauʻatāina. ʻOku ou fakaʻamu pē ʻe tokoni ʻa e vahevahe ko eni ʻoku ou fakahoko pea mei he tafaʻaki ko ia kiate kitautolu. Tuku pē ke u kiʻi laveʻi vave atu pē ʻa e foʻi konga ko eni, ʻe Sylvester kae ʻumaʻā ʻa Maʻu, pea lava leva e polokalama. Ko e kupu fitu ko e konisitūtone ʻi heʻene lave ko ē ki he ʻatā e nusipepa. ʻOku lave atu pē ko eni ko e ʻuhinga ko e lao foʻou ko ē naʻe lava ke fakapaasi ko ē he ʻilekitulōnika. ʻOku ʻi ai e kiʻi foʻi konga ai ʻoku ou kiʻi fie laveʻi atu pē, vave pē. ʻOku pehē he kupusiʻi 2 ʻo ʻo e kupu 7 ʻo ʻetau konisitūtone ʻoku pehē: ʻE ngofua ʻo tānaki atu ki he ngaahi fakangatangata ʻa ia ʻoku tuʻutuʻuni ʻi he kupusiʻi ʻuluaki, ke faʻu ha ngaahi lao ʻoku pehē ʻoku fiemaʻu pe taau ki he lelei ʻa e kakai, malu fakafonua, maʻumaʻuluta fakalūkufua, lelei fakalaumālie, ngaahi anga fakafonua ʻo e puleʻanga, ngaahi nunuʻa, ngaahi monūʻia ʻo e Fale Alea, pea ke tuʻutuʻuni ki he anga taʻetaau ki he fakamaauʻanga mo e fai ʻo ha hia. ʻOku peisi ʻa e foʻi lao ko eni ʻi he kupu ko eni. ʻO pehē tokua ko e ngaahi tāpalasia ko ē ʻoku fai ko ē ʻi he ope pe ko e Facebook, ʻoku ne hanga ʻo maumauʻi ʻa e maʻumaʻuluta fakalūkufua pea mo e malu fakafonua ʻi he nofo ʻa e kakai. Tuku pē ke u fakaʻosi ʻaki ʻa e fehuʻi ko eni kāinga ke tau fakakaukau ki ai. ʻOku ou poupou kuo ʻosi fakamoʻoni huafa ʻEne ʻAfio ʻi he kupu lao ko eni pea kuo ʻosi fakapaasi. Tuku pē ke u kiʻi hanga ʻo huluʻi atu pē mei he kiʻi ʻengikolo ʻe taha ke tau fakakaukau pē ki ai. ʻI he konga ko eni ʻoku pehē ko e malu fakafonua mo e maʻumaʻuluta fakalūkufua. Ko hai naʻa ne hanga ʻo kamataʻi e movetevete ko eni ʻoku tupu he fonua, ke hā mai ai ʻoku ʻikai ke malu fakafonua pe maʻumaʻuluta ʻetau nofo? Ko e taimi ko ē naʻe hū mai ai e fakapāti kāinga, ko e taimi ia naʻa tau ʻiloʻi pē ʻa e kamata ke vāvātau hotau fonua ʻi he fakavahavahaʻa, ko e ʻuhinga ko e fakapāti. ʻI he ʻaneafi naʻe taha, ko e ʻaho ni kuo ua, pea hangē kiate au kuo tolu mo fā mo nima mo ono mo fitu, pea ʻoku ʻikai ke u ʻilo pe ʻosi ʻafē ʻa e faiʻanga fakakaukau ko eni. Ko e hā e meʻa kuo tau hanga ai ʻo fakalāoʻi ʻa e ngāue naʻe fakahoko he fakapāti, kae ʻikai ke tau hanga ʻo fakalāoʻi ʻa e fakapāti? Kātaki fakamolemole pē kāinga, Vavaʻu 16. Ko e anga pē eni e fakakaukau ʻa e motuʻa ni. ʻOku ou poupou lahi ʻaupito au ki he lao ko eni, hangē ko e meʻa ʻoku ou laveʻi kuo fakapaasi. Ka ʻoku hangē ʻeku sio ki he lao ko eni, ko ha lao eni ke maluʻi, ke toe maluʻi ange mo toe malu ange ʻa e ngāue fakapāti, pea mo ʻene ngāue ʻe fai he puleʻanga. ʻOku lava pē ke u fakatokangaʻi he taimi ni, ʻi he ope, ʻa e ngaahi fetuhuʻaki ke fakaʻilo ʻa hai, fakaʻilo e kulupu fē, ko e ngaahi lea ʻoku nau fai. ʻOku ʻofeina kitautolu heʻene ʻAfio, ka ko hotau Tuʻi, Kingi Tupou Ono. ʻOku ne ʻafioʻi kitautolu, ko ʻene fānau, ko e kāinga, ko e fāmili. Ko hotau natula mo e anga hono fakalele ʻo e puleʻanga. Kuo ne ʻosi ʻafioʻi ʻe ia ʻa e faʻahinga tūkunga ko ia, he ko e lauitaʻu eni ʻenau ʻafio ʻi he taloni. ʻOku ou kole atu pē kāinga, ʻa e puleʻanga, ke tau toe tokanga ange ʻi he ngaahi lao ʻoku tau faʻu, ke ne hanga maluʻi moʻoni e kakai, ke ne hanga fakatauʻatāinaʻi moʻoni e kakai. Tukuange ki he kakai ke nau maʻu ha tauʻatāina ke express ʻenau fakakaukau, he ko e langa fonua ʻoku tau fai, ʻoku tau ʻofa kotoa pē hotau kiʻi motu. Ka ʻoku ou tui ko e kiʻi fakakaukau ia, pea mo e tokoni, ngali ʻoku feʻunga ki he efiafi ni, ʻofa atu ki he kāinga Tonga kotoa pē, ʻofa atu ki he siʻi kāinga Vavaʻu 16, fakamonū pea talamonūʻia atu ki he ngaahi fatongia mei ʻapi na, pea ʻoku ʻi ai ʻa e fiefia lahi ki he taimi ʻe lava ke tau femātaaki ai, ke tau sio ki he ngaahi ngāue pea mo e ngaahi fokotuʻutuʻu meiate kimoutolu ki he ngāue ʻoku tau hanganaki atu ki ai ʻi he taʻu ʻe fā ka hoko mai. Leveleva malanga kau tatau atu. Mālō ʻaupito Haʻunga Fīnau Kioa. Kāinga Tonga, kuo mou fanongo ki he ngaahi fakamatala kuo ʻoatu he ʻetau foha ko eni, mo ʻetau tehina ko eni. Ko e moʻoni ʻaupito, ʻaupito, ʻaupito. ʻOku ou fakaʻamu pē au ke toe vakaiʻi atu mei he tafaʻaki ʻe taha ʻa ʻetau lao ko eni kuo finangalo ki ai hotau tuʻi. Ko e ʻuhinga foki ko e fokotuʻu atu ʻe he Puleʻanga Lolotonga. Kāinga Tonga, ko e kominiusi mo hono tokāteline, ʻoku pule ʻaupito pē puleʻanga ki he meʻa kotokotoa pē. ʻOku ou fakaʻamu ange pē ʻoku ʻikai ko ha fakahūhū mai eni ʻa e ngaahi tokāteline fakakominiusi ki Tonga pea mei he kau Siaina. ʻOku ou fakatauange pē ʻoku ongoʻi ʻe he tangata Tonga ʻa e kāinga Tonga, ʻofa ki he kāinga Tonga, kae ʻoua naʻa ʻofa ange ia ki he Siaina ʻi he kāinga Tonga. Koeʻuhi ko e taimi, ʻoku ou fakaʻamu ke ʻave e taimi kia Siua Taufa. Fiefia ʻaupito ʻi heʻetau kau fakataha mo ia, pea ʻoku fakaongo mai e kāinga Haʻapai 13, kae ʻumaʻā e kāinga Tonga kotokotoa pē Siua, ʻoku nau fanongo mai mei he ngaahi feituʻu kehekehe ʻo māmani ki ho leʻo, pea ʻoku ou fakaʻamu ke ʻoatu e taimi. Mālō Siua. Mālō ʻaupito Maʻu, ʻe Sylvester, fakamālō atu hoʻo fakafaingamālieʻi hoʻo meʻangāue fakatekinolosia ke mau lava ke mau pōtalanoa atu ai ke meʻa mai ki ai e kāinga Tonga kotoa pē ʻi ha feituʻu pē ʻi māmani ʻoku mou meʻa mei ai. Ko e hangē ko e fakafeʻiloaki naʻe fai ʻe Viliami Polovili, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko Maʻu. Ko e motuʻa ni ko hoku hingoa ko Siua Taufa. Ko e tokotaha au mei Lulunga Haʻapai, ʻa ē ʻoku Haʻapai 13. Naʻe fanauʻi au ha ongo mātuʻa, naʻa ku tupu masiva ʻaupito, ʻaupito, ʻaupito. Pea naʻa ku mamata tonu e ngaahi fiemaʻu vivili ʻa Haʻapai Lulunga pe ko Haʻapai 13, ka naʻe ʻikai ke lava ke feia e ngaahi fiemaʻu vivili ko ia, koeʻuhi ko e ngāue fakapuleʻanga, naʻe ʻikai ke lava ai ke aʻusia e ngaahi fiemaʻu ko eni. Pea ko ia ai Haʻapai 13 mo e Tonga kotoa pē ʻoku mou meʻa mai kiate au he efiafi ko eni. Kapau ʻoku ʻi ai ha tangata kuo ne pole ke kau atu ki he fili Fale Alea ʻo e taʻu ni, ʻa ia ʻoku fakahoko ʻi Nōvema 2021, te u lava pē ke u fakapapauʻi atu, ko au ʻa e tokotaha te u lava ke fakahoko ʻa e taumuʻa ngāue ke lava ke solova e ngaahi fiemaʻu vivili ko eni ʻa Haʻapai 13, pea tokoni ai pē ki ha ngaahi fiemaʻu vivili ʻa e kakai Tonga ʻi he ngaahi vāhenga kehekehe. Pea ʻoku ou ʻiloʻi pau ko hono ʻuhinga he ko e meʻa naʻa ku ʻi ai. ʻOku ʻikai ke pehē ko ha tangata naʻe tupu pē ia ʻo tupu faingamālie, pea feinga ke ʻalu ke ne feingaʻi ke solova ha fiemaʻu vivili ʻa ha kakai ʻoku ʻikai ke ʻilo ki ai. Ko au naʻa ku tupu ʻi he fiemaʻu vivili naʻe ʻikai ke lava ke solova, ʻa ia ko au eni he taimi ke u pole ai ke u foki ki ʻapi ke solova ʻa e ngaahi palopalema mo e fiemaʻu vivili ʻi heʻeku tupu hake, ke fiefia ai e kāinga ʻo Haʻapai 13, pea pehē pē ki ha Tonga pē te ne fiemaʻu. Te u lave atu ki he hangē ʻoku fakautuutu ange ʻa e laulanu ʻi hotau puleʻanga, ʻa e puleʻanga Tonga, pe ko e siueli ʻo e Pasifiki, ka ko e faʻahinga laulanu eni ʻoku kehe ia mei he laulanu angamaheni. Ko e laulanu angamaheni, ko ha ngaahi matakali kehekehe, ʻoku nau lanu kehekehe, ʻulungaanga kehekehe, ʻulungaanga fakafonua kehekehe, ʻoku nau laulanu, koeʻuhi ko honau kehekehe. Ka ko e laulanu ʻoku hoko hotau puleʻanga, ko e laulanu pē ʻa e tangata Tonga mo e fefine Tonga ʻi Tonga. Pe ko ha feituʻu pē ʻoku tau ʻi ai. ʻO makatuʻunga ʻi he kehekehe ʻo e ngaahi meʻa ʻoku tau tui ki ai. Ko e fehuʻi. Ko e hā ʻoku hoko ai e ngaahi laulanu peheni ʻi hota Tonga? Ko e tali ki ai, he ʻoku vaivai ʻa e tuʻunga fakapaʻanga, pe ko e tuʻunga fakaʻekonōmika hotau fonua. ʻI he efiafi ni, te u talanoa atu ai ki ha fale fungavaka nima, ʻa ia ʻoku ne fakafofongaʻi ʻa e puleʻanga Tonga ʻi he anga ʻetau vakai ki ai. Ko e ʻuluaki fungavaka, ko e ʻekonōmika. Ko e ʻekonōmika, ʻoku lava ke ngāueʻi ʻe he kakai, ke nau tuʻumālie, pea maʻu hanau ngaahi vāhenga, pea maʻu e paʻanga ko ia, ke nau pāpaasi holo ʻiate kinautolu, ʻo ʻikai tuʻo taha pē, pe tuʻo ua pē, kae ʻalu ʻo aʻu ki he tuʻo valu, pe tuʻo 10, pe tuʻo 10 tupu, pe aʻu ʻo 20, ʻiate kinautolu pē, pea ʻe fakamahino ai, ko e tuʻunga fakapaʻanga ʻo e vahefonua ko ia, ʻoku mālohi pea feʻunga. Ka ʻo ka vaivai e ʻekonōmika, pe ko e fungavaka ʻuluaki ʻo e fale ko eni, ʻe vaivai e ngaahi meʻa kotoa pē. Sai. Tau hoko ki he fungavaka ua. Ko e fungavaka ua, ʻoku ʻi ai e kau politiki, ʻa ia ko e kau politiki eni. Ko e toko 26 e kau fakafofonga ʻo e kakai hota puleʻanga. ʻA ē ʻoku nau ʻi ai e kapineti, pea ʻi ai mo e kau fakafofonga kotoa pē, mo e kau fakafofonga houʻeiki, ko e toko 26. Sai. Ko e tefitoʻi ngāue ʻa e politiki, ko hono maluʻi e konisitūtone hotau puleʻanga. Pea kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻi he fungavaka ua ʻoku ne feinga ke maumauʻi ʻa e konisitūtone hota puleʻanga, ʻoku totonu leva ke fai e tokanga ki ai. Pea hangē ko e foʻi lao ne lave mai ki ai ʻa e fakafofonga Vavaʻu 16, neongo kuo ʻosi fakahuafa ki ai ʻa ʻEne ʻAfio, pea paasi ia ke hoko ko e lao. Ka ʻoku ʻikai ke lau ia ko e tāufehiʻa ke lea atu ha taha, meʻa ni ko e founga lelei taha eni ki hono fakaʻaongaʻi e ngāue ko eni, ʻo fekauʻaki mo hono fakaʻaongaʻi e paʻanga tukuhau ʻa e puleʻanga, ʻa ia ko e kakai. Sai. Kapau ʻoku ʻi ai ha tangata ʻoku ne maumauʻi ʻi he fungavaka ua ha konisitūtone, koeʻuhi ko honau tefitoʻi fatongia ia ʻi he fungavaka ua, ko hono faʻu e ngaahi lao ʻo fakatatau mo e fiemaʻu ʻa e konisitūtone, pea ʻoua naʻa maumauʻi e konisitūtone ko eni. Te u ʻoatu e foʻi faʻifaʻitakiʻanga ko eni. Kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ne maumauʻi e lao ʻa e konisitūtone, ʻo hangē ko e kupu 75 ʻo e konisitūtone, ha tangata pe ko ha fefine ʻoku ne pāʻusiʻi ʻa e paʻanga tukuhau ʻa e kakai, pe ko e paʻanga ʻa e puleʻanga, ʻoku totonu ke fakamavaheʻi pea fai ki ai ha tuʻutuʻuni fakapuleʻanga. Te u lave atu ki he fungavaka tolu, ko hono ʻuhinga he ʻoku felāveʻi ʻaupito, ʻaupito ia, pea mo e fungavaka ua ke meʻa mai ki ai houʻeiki. Ko e fungavaka tolu, ko e fakamaauʻanga ia, pea mo e Potungāue Polisi. ʻA ē ko ē ʻoku ʻi ai e Minisitā Lao, mo e Minisitā Polisi, ʻi he Kapineti. Ko kinaua eni kapau ʻoku ʻiloʻi ʻe he polisi ha taha ʻoku ne maumauʻi e ngaahi lao ko eni ki he puleʻanga, ke maumau ai e konisitūtone, pea ʻoua ʻe toe mioʻi e lao ia ke hao ai, kae vaivai ai pe maumau ai ʻetau konisitūtone, kae feingaʻi e lao ʻi he faʻu lao, pea mo e fakamaauʻanga, pea mo e Potungāue Polisi, ke tatau ki he Tonga kotoa pē ʻoku nau nofo hotau puleʻanga, pea mo ha feituʻu pē ʻi māmani. ʻOku fekauʻaki ʻaupito e ongo kupu ko eni. Ko e fungavaka fā, ko e mītia ia. ʻOku sio atu e motuʻa ni, ko e ʻū mītia kotoa ʻi Tonga, ʻoku meimei ko e lahi taha, ko e mītia ia ʻa e puleʻanga. Pea ʻoku ʻi ai pē mo e ʻū mītia pē ʻa e kakai, ka ʻoku nau lahi pē ke nau tuʻu pē ki he tafaʻaki ʻo e puleʻanga lolotonga, ki he ngaahi fakamafola lea ki he kakai, ʻa ia ʻoku malava ke uesia ai. Ko e sio atu ʻa e motuʻa ni, ka lava e ngaahi fakakaukau ʻoku mau fakakaukauʻi ki heʻemau fili tauʻatāina, ke mau hoko ko e kau fakafofonga ʻo e ngaahi vāhenga ʻoku mau fakafofongaʻi, ʻe ʻave leva e mītia ko e mītia ʻa e kakai, ke nau ʻiloʻi e ngaahi meʻa ko ē ʻoku fakahoko hotau puleʻanga, ke nau mahinoʻi, pea siʻisiʻi leva ke toe fai ha felauʻaki mo ha laulanu, ko hono ʻuhinga pē ko e masivesiva ʻoku hoko hotau fonua. Ko e fungavaka nima, ko e ako ia. Pea ʻoku mahuʻinga ke u laveʻi heni. ʻOku ʻuhinga ʻene fungavaka nima, he ko e ako, ko e meʻangāue. Pea kapau ʻe fakaʻaongaʻi lelei, pea fakaʻaongaʻi totonu e ako, ki he taumuʻa totonu ʻo e ako he fokotuʻutuʻu e fale ko eni, heʻikai ke tulungia e fale ko eni, ka ʻe malu kotoa e fale ko eni, ʻo aʻu pē ki he fungavaka ʻuluaki ko e ʻekonōmika, he ko e taupotu taha ia ki he fakavaʻe ʻo e fale ko eni pea ʻe mālohi ai. Sai, te u lave ki he ako. ʻOku fiemaʻu ke tau tala ki heʻetau fānau, mou ʻalu ʻo ako. Pea ʻoua te mou toe foki mai ki Tonga ni ʻo kumi ngāue. Ka mou foki mai ki Tonga ni ʻo langa ngāue, pea fakangāueʻi e kakai, ke nau maʻu meʻa, pea maʻu paʻanga. He ko e taimi ʻe maʻu meʻa ai e kakai ʻo e vāhenga, pe ko e kakai e fonua, ʻoku siʻisiʻi leva ai ke tāpalasia kinautolu ʻe he kau maʻu mafai. Te u ʻoatu e fakatātā ko eni. Naʻe lele atu e motuʻa ni ki Tonga ʻi he 80. Ko e fuofua Tonga eni, naʻa ne ngaohi e fafanga ki he fanga monumanu, tapu mo kimoutolu. Ka koeʻuhi, ko e faʻahinga taumuʻa ngāue ʻoku ʻikai ke anga ki ai hotau puleʻanga, ne ʻikai ke lava ke ʻi ai ha tokoni ke fakafaingamālie e ngāue ko eni, ke lava ʻo tuʻuloa. Ko hono ʻuhinga he ko e taumuʻa ngāue ʻa e puleʻanga, ke tau foki ange pē ʻo kumi ngāue. Pea tau ō ʻo ngāue ai ke maʻu ha vahe mei ai. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu kiate kinautolu kotoa pē ʻoku nau lolotonga ʻi he Fale Alea ʻi he ʻaho ni. Ko e meimei tokolahi ʻo kinautolu, ʻo nautolu naʻa nau ʻalu ʻo ako, pea nau foki atu ʻo kumi ngāue, pea tala ngāue, pea nau ngāue ki he puleʻanga, ʻo aʻu mai pē ki he ʻaho ni, ʻoku nau kei ngāue pē, tuʻunga ʻi heʻenau ngāue ki he puleʻanga. Kapau ʻe foki atu e tamasiʻi ako, pea fakaʻaongaʻi e meʻa naʻa ne fekumi ki ai ʻo ne maʻu he poto fakaako, ke ne ʻalu atu ʻo langa ha ngaahi ngāue, pea fakatuʻumālieʻi e fonua, ʻoku ou pehē, ko hono fakaʻaongaʻi totonu ia ʻo e ako. Te u ʻoatu e kiʻi fakatātā ko eni mei he malaʻe ʻo e kau toketā. ʻOku ʻi ai e kau toketā lahi ʻaupito he malaʻe fika, malaʻe ʻo e saienisi. Nau ʻalu nautolu ʻo ʻosi pea maʻu honau ngaahi toketā filōsefa. Pea nau ʻalu ai pē nautolu, nofo muli ai pē nautolu ʻo faiako ai. Kae lava pē ia ʻe he puleʻanga ʻo vahevahe ke nau haʻu pē nautolu ʻo fokotuʻu hanau potungāue, ko e kau malaʻe ia ʻo e fika, ke nau hanga ʻo akoʻi e fika. Ko hono ʻuhinga, he lava he tokotaha ko ia ke fakaʻaongaʻi e meʻangāue ko ia, ke nau lava ʻo tokoni ai ki he puleʻanga. Pea ʻoku ou tui fakapapau, ʻe lava noa pē ʻa e ngaahi taumuʻa ngāue ko eni. Neongo e kehekehe ʻetau ngaahi sio, pea mo e kehekehe ʻo e ngaahi meʻa ʻoku tau tui ki ai, kapau te tau ngāue fakataha, ʻoku ou tui te tau lava noa pē meʻa kotoa pē. ʻOku ou kole atu, tau feinga muʻa ke tau ngāueʻi, pea tau nofo heʻetau patiseti, pea ʻoua te tau feinga ke hokohoko atu e ngaahi nō ʻe mole ai ʻetau tauʻatāina. Ka tau feinga ke totongi fakafoki e ngaahi nō ko ia. ʻE lava pē ia, kapau ʻe mālohi, pea fakaivia ʻe he puleʻanga lahi, mei he kau fakafofonga, pea mo e kapineti, ʻa e fanga kiʻi private sector ko ē ʻi he ngaahi vahefonua pe ko e ngaahi kolo, ko hono ʻuhinga he lava ke langaki ai ʻa ʻetau tuʻunga fakapaʻanga ki ha tuʻunga ʻoku toe lelei ange. Ko e kiʻi vahevahe ia ʻoku ou ʻoatu, pea ʻoku lahi pē mo e ngaahi meʻa te ma lava ke ma vahevahe atu kiate kimoutolu ʻoku mou fanongo mai he efiafi ko eni ki he polokalama ko eni. ʻOku ʻoatu e ʻofa kiate kimoutolu mei he motuʻa ko eni, ko e fakafofonga ki Haʻapai 13 ko Siua Taufi. Pea ko e ngataʻanga ia e kiʻi fakahohaʻa he efiafi ni kiate kimoutolu. Mālō ʻaupito. Fakamālō atu ʻaupito Siua. Houʻeiki mo e kāinga, fakamālō atu ʻaupito hoʻomou kei nofoʻi mai ʻetau polokalama pea mo e netiueka ʻIkale Vākai ʻUnivēsi. Kātoa e ngaahi meʻa ʻoku fakatalanoa atu ki ai e ongo fakafofonga he pō ni, ʻoku mau kei taukaveʻi ʻi he ngaahi lelei kotokotoa pē ʻoku hanga ki ai hotau fonua. Ka fai ange pē, fai ange pē, pea loto taha ʻa e tangata ʻi loto Fale Alea, ke muʻomuʻa maʻu pē kiate ia ʻa e foʻi fehuʻi: Ko e hā nai e meʻa ʻe fai ʻe Kalaisi ki he lao ko eni? Ko e hā nai e meʻa ʻe fai ʻe Kalaisi ki he fokotuʻutuʻu ko eni? Ko e taimi ia te tau aʻu ai ki he puleʻanga tuʻi konisitūtone faka-Kalaisi, kāinga. ʻI he faingamālie ko eni, Sylvester, ʻoku ou fiefia ke fakafoki atu e taimi koeʻuhi ko ha ngaahi fehuʻi ʻe fai ki ai ha tokanga. Tau maʻu foki e ongo tangata ʻi he faingamālie ʻoku tau maʻu ʻi he pō ni. Mālō Sylvester. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito e mau malanga, pea mālō kau tangata e fakatalanoa mahuʻinga ki heʻetau polokalama, pea ʻoku ou tui ʻoku kau mai pē pea mo e kāinga, ʻoku nau tohi pē ʻi heʻenau comment, ʻo fakahā pē ʻenau poupou ki he ngaahi fakamatala ko ia kuo lava ke mo hanga ʻo tuku mai he efiafi ni. ʻE tokoni foki ia ki heʻetau polokalama ʻi he fetalanoaʻaki ko eni te tau fakahoko. Pea ʻoku ou kole pē ke fakamālō atu pē he ngaahi ngāue kotoa kuo fakahoko ʻi he ʻIkale Vākai he ʻUnivēsi, ʻo lava ke tau toe aʻu mai ki he uike ʻe taha, ke tau talanoa ki he ngaahi tuʻunga fakapolitikale pea mo e anga ʻo e pole kuo mo fai, tautautefito kiate kimoutolu kau kanititeiti, neongo ʻoku ʻikai ke ʻi heni ʻa Talo. Ka ʻoku ou kole muʻa ke tau hoko atu kitautolu, ke ʻoatu pē ha fanga kiʻi fehuʻi, kamata pē mei he fanga kiʻi fehuʻi kuo lava ke ʻomai ʻe he kakai, ke tau kiʻi kamata mai pē mei ai ʻetau talatalanoa, pea tau toki hokohoko atu ai pē ki ha fanga kiʻi fehuʻi heʻetau taimi. Ko e kiʻi fehuʻi pē ena te u hanga ʻo lī atu pē ʻi he meʻa ke fai ha vakai ki ai. Kapau ʻoku ʻikai ke fuʻu ʻasi kakato atu hena, te u toe feingaʻi pē ke huluʻi kakato atu. Ka ʻoku pehē hono fakalea, ko e talanoa ko ē ki he mītia. ʻOku ou tui ʻoku fakafalala eni he talanoa ʻa Siua Taufa. Naʻa ne talanoa ki he fale fungavaka nima, pea ko e fungavaka fā, ko e mītia. Naʻa ne pehē leva kapau ʻe fili kimoutolu, te mou hanga ʻo fakafoki e mītia ʻo ʻave ko e mītia ʻa e kakai. Pea ʻoku ou tui ʻoku makatuʻunga ai ʻa e fehuʻi ʻa e tokotaha ko eni, kau hanga ʻo kiʻi lau atu, ka ʻave mītia ki he kakai, ʻe toe fulikivanu ange lea kakai, he meimei Facebook ʻa e kakai kotoa pē. Pea ʻoku ʻikai ha toe ʻi ai ha lao ia ke ne taʻofi e kakai mei he mītia. ʻOku kei totonu pē ʻa e fakakaukau ko eni, ʻoku totonu ke ʻave mītia ki he kakai. Pe ko e hā e, toe kiʻi fakamaama pē ke toe kiʻi maama ange e fakakaukau, ko e hā e ʻuhinga ko hono ʻave mītia ki he kakai. Mālō ʻaupito, kau tangata. ʻE Silivesitā, ko au naʻa ku laveʻi atu e fakamatala ko ia, pea ʻoku ou fiefia ʻaupito hono vahevahe mai ʻa e fehuʻi ko eni he tangata ko eni, ʻikai ke u tuku atu ʻe au hono hingoa ka ʻoku ou fiefia pē ke lave atu ki ai. Ko ia. Ko e mītia, ko ha ongoongo, pe ko ha meʻa ʻoku fetuʻutaki ai, fetuʻutakiʻanga ʻo e kakai, pea mo ha faʻahinga kulupu. Ko ia. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ʻeku tuku atu e mītia ke pehē, ko e mītia tuku atu ki he kakai, ʻikai. Fakamolemole atu tangata, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ia. Ko ia. Ko e ʻuhinga eni ia ʻoku felāveʻi ia mo e langa e ʻōfisi e kau fakafofonga, ʻa ē ko ē ʻoku mau pole ke mau tuʻu tauʻatāina he taimi te mau ʻalu atu ai ki Tonga, ʻi he taimi ʻe lava ai ʻa e fokotuʻu e ʻōfisi ko eni. Te mau fokotuʻu e mītia pē he ʻōfisi ko eni. Kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku talanoaʻi, pe ko ha ongoongo mei he palēmia, pe ko e hā pē ha faʻahinga meʻa ʻi Tonga, ʻoku fiemaʻu ke mau hanga ʻo tala atu ki he kakai, Ko ia. ke nau ʻilo totonu pea mo e moʻoni. ʻOku ʻikai ʻuhinga ia ke ʻoatu e mītia ia ke faʻiteliha e kakai he Facebook, ʻikai, ʻoku ou kole fakamolemole atu. Ko ia. Ko e foʻi mītia ko eni ʻoku ou ʻuhinga atu ki ai, ʻoku puleʻi pē ia ka ko hono ʻuhinga, ke ʻiloʻi he ʻomau ngaahi vāhenga ʻa e meʻa ʻoku hoko he puleʻanga. ʻOku ʻikai ko e ʻave ki he Facebook, he ko e meʻa ʻoku tau talanoa ai kitautolu, ʻoku hangē ko ʻene fakamatala ʻoku fulikivanu. Ko e mītia ko eni, ko e ongoongo pē ia meiate kimautolu kau fakafofonga, ʻi he meʻa ʻoku hoko he puleʻanga, ke aʻu ki he kakai homau ngaahi vāhenga, pe ko e Tonga kotoa pē, ke nau ʻiloʻi e meʻa ʻoku hoko ʻi he fonua kae ʻoua te nau laulanu holo pē koeʻuhi ko e ʻikai ke maʻu e moʻoni. Ko Silivesitā, ko e kiʻi fakamatala ia, ʻoku ou fakaʻamu pē ʻoku ʻuhinga atu ki he tokotaha ko eni naʻe fai mai. Ko ia, ʻoku mahino ʻaupito ʻe Siua ʻa e fakamatala ʻoku ke fakahoko. Ka ʻi he lolotonga ʻetau ʻi he mītia. Ka tau kiʻi ʻoatu muʻa kiʻi fakatātā, ke tau kiʻi fakahoa pē ke ʻomai haʻamo fakakaukau. Ko e puleʻanga ko eni kimuʻa he puleʻanga ko eni, naʻe meimei fakahā ʻenau press conference mo e ngaahi mītia ʻi Tonga, ʻi he taimi kotoa, meimei fakahoko he māhina kotoa pē ke ʻilo he kakai fonua e meʻa ʻoku hoko. Ko e puleʻanga leva ia ko eni ʻoku fatongia ʻoku siʻisiʻi e press conference. Ko ʻenau meʻa fakahoko ko e polokalama maʻu pē palēmia ia ʻo fakahā mai e ngaahi langa ngāue e puleʻanga mo e ngaahi meʻa ko ia ki he kakai. Pea ne tala mai leva ke, ko e taimi ko ē ʻoku lele ai Fale Alea, ʻoku ne lipooti ki Fale Alea ʻi he Mōnite kotoa pē. Ko fē he ongo founga ko ia ʻoku fiemaʻu ke fakaleleiʻi, pe ʻoku fiemaʻu ke ngāueʻaki kātoa pē, ko e hā e anga hoʻomou vakai ki hono ngāueʻaki ʻe he puleʻanga ʻa e mītia? Ke aʻu ke pō. Ko ia. Te u kiʻi lave pē ha kupu ʻe taha fekauʻaki mo e mītia ko ē ʻo e ʻaho ni. Ko ia. Pea te u lave atu pē ki ha foʻi meʻa totonu ʻoku hoko, ʻo felāveʻi ia mo e mītia ko eni ʻa e kakai ʻoku ou talanoa atu ki ai. Ko ia. Fakamālō au ki he ngāue ʻoku fai he palēmia ko ē ʻo e ʻaho ni. Ko ia. ʻE Silivesitā, ko ʻene tala mai ko ē, pea ne tala mai ʻa e ngaahi tokoni ʻoku fai, mo e ngaahi kaungā ngāue ʻoku nau tokoniʻi e ngaahi ngāue ʻofa ko ia. Ko ia. Ē? Ko ia. Ko e mītia eni ko ē ʻoku ou ʻuhinga atu ki ai, te u ʻeke ki he Palēmia. Ko hai fua e kau kaungā ngāue ʻoku ke meʻa ki ai, ʻoku ʻuhinga e foʻi ngāue fakalakalaka ko eni mo e ngaahi tokoni ko eni ʻoku fai? Ko ia. Pe ʻoku haʻu ko e grant, pe ʻoku haʻu ko e foʻi nō, ke tānaki mai ki heʻetau tefisiti, ʻetau patiseti. Ē? Ko ia. Ko e kiʻi foʻi meʻa ʻoku ou tokanga atu ki ai. Ko e mītia ko eni te mau fakahoko, ʻoku kehekehe ʻaupito mei he mītia ko eni ʻoku ʻomai he Palēmia mo e mītia ko eni ʻa ē naʻe ʻuluaki kamata mai. He ko e ongo mītia ia ko ē, ko e mītia ia e paati. Ko ia. Ka te na ʻomai pē naua ʻena ngaahi ongoongo ko e ʻuhinga fakatatau mo e fiemaʻu ʻenau paati. Paati, ko ia. Ko e mītia ko eni, ko e mītia ia ʻa e kakai Tonga. Te mau ʻoatu ʻe mautolu e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku mau ʻiloʻi. Ka ko e Sylvester ʻe toki lava pē foki e meʻa ko ē kapau te mau tō ki loto. Loto Fale Alea. Ko ia. He ko e meʻa ia ko eni ʻoku tau tolo pōtalanoa ai tuʻa ko eni. ʻOku lahi e ngaahi meʻa ʻoku lau mai e kakai ai, ka ʻoku ʻikai ko e foʻi moʻoni. Ko e kiʻi lave pē ki ai, ʻoku ou tui ko ia e meʻa ʻoku tokanga mai ki ai Vavaʻu 16. ʻIo, mālō, ʻe Haunga. ʻOku ou tui ko e poini lelei ʻaupito ʻoku laveʻi mai Haʻapai 13. Ka ʻoku ou tui ʻoku hanga ʻe Haʻapai 13 ʻo fakamaʻalaʻala mai ʻa e ʻuhinga ko ē ʻo e mītia ko eni ʻoku mau fakakaukau ki ai. Ka tuku muʻa pē Sylvester ke u lave atu in general ki he foʻi lao ko eni pea mo e fakakaukau pē ʻaku ki he mītia. ʻE sai pē Sylvester, ʻoku kau pē ia he. Ko ia, talanoa pē ko ē, ʻIo, sai, mālō. ʻOku ʻikai ke u tui au ko e palopalema. Ko e tefitoʻi palopalema ia ko e fakapaati. Ko ia. Ko e fehuʻi ia ko ē naʻa ku fehuʻi mai ia ʻosi manga fakalaka mai ia he faʻē ʻo e palopalema. Ko ia. Fehuʻia e kiʻi pēpē, ko e vāvālau ko eni. He kapau naʻe ʻikai ke ʻi ai ha fakapaati ia, he ʻikai ke māvaeua e kakai ia ʻo fakahoko e ngaahi meʻa ko eni ʻi he mītia. Ko ia. Fakakaukau ange Sylvester ki heʻetau fokotuʻu e lao ko eni, ʻo tau hanga ʻe tautolu ʻo taʻofi ai ʻa e kakai, kae ngofua pē ia kia tautolu. ʻO ngofua fēfē? Ngofua pē ia ki he paati ko ē ʻoku ne fakalele puleʻanga ke haʻu ʻo tala mai ʻene meʻa ko ē ʻoku fai, mo ʻene fakakaukau, mo ʻene konga ko ē ʻaʻana e puleʻanga. Kae tapu ia ki he kakai ke nau tala mai ʻa ʻenau fakakaukau. Fakatokangaʻi ange ʻe Sylvester kapau ʻe tāpuni e Facebook ʻa ia, te u lava pē au ia ʻo ʻalu atu ki homou ʻapi ʻo tala atu kia koe ʻa e meʻa ko ē ʻoku ou tui ki ai. Ko ia. Ē? Ko ia. Kapau ko e foʻi poini ia, ko e meʻa ko ia, ko ʻeku sio ko ē ki he mītia, ko e foʻi ʻaitia ko ia ʻoku faka-globalize ʻene tuʻu ʻaʻana. ʻA ia ʻoku ʻalu eni e puleʻanga ki ha faʻahinga tuʻunga te nau puleʻi ʻe nautolu ia ʻa e ongoongo. He ʻoku nau ongoʻi ʻe nautolu fuʻu pressure ʻaupito mei tuʻapuleʻanga. Hangē ko eni ko tautolu. Ka ʻoku mālie ʻaupito ʻa e meʻa ko ē hangē ko ʻenau lave ko ē ki ai, ʻoku ʻosi fakamoʻoni huafa ʻEne ʻAfio ʻaʻana ia, tuʻu ia he lao mo e konisitūtone tau poupou tautolu ki ai. Ko e anga pē eni ʻetau monomono atu ki he tuʻu ki he kahaʻu, mo ʻetau toe sio atu ki ha foʻi tuʻunga ʻe taha. Ē? Ko e hā meʻa ʻoku tau hanga, ko e meʻa ʻoku ou lave ki ai, ko e hā meʻa ʻoku tau hanga ai tautolu ʻo puleʻi ʻa e felakuʻaki fakakaukau ʻa e kakai. Kae ʻikai ke tau kau tautolu ai. Tau ʻalu atu pē tautolu ʻo tala atu ʻetau fakakaukau mo ʻetau ngāue mo e hā ko e ʻuhinga ko tautolu puleʻanga. Pea ʻoua toe lea mai kakai. ʻOua te ke toe tohi koe ka meʻa ʻo toe talaange ki ai ha meʻa kau ki he puleʻanga. Hangē ko ena ko e founga ko ena ʻoku ke tala mai, ko e press conference pē ia tala mai e meʻa ko ē, ko e ke toe. ʻOku mahino pē kiate au ia ʻa e tuʻu ʻa e foʻi lao ko ena, pehē ʻoku maluʻi ʻa e maʻumaʻuluta mo e hā. Ka ʻoku ou fakamanatu atu pē, ʻe Sylvester, ʻoku ou tui, ko ʻetau tuʻu ko ē ki he kahaʻu. Ko ia. Te tau sio tautolu ki he hopo lahi he founga ngāue ko ē ʻa e puleʻanga pea mo e kakai he foʻi lao ko eni. Pea ʻikai ke siʻi lave ki heʻene ʻAfio. ʻO hangē ko ia ʻoku tala mai ko e foʻi lao ke maluʻi ʻene ʻAfio. ʻOku tuʻu pehē ʻeku sio atu au ki he foʻi lao ko ia. Ka tau talanoaʻi pē tautolu. Fakaʻofoʻofa pē ia. Ko ia, ʻoku fakaʻofoʻofa ʻaupito e talanoa. Ka ʻoku ou kole pē ke tau kiʻi afe muʻa mei he mītia, ki he fakapaati ko e ngaahi ʻoku, hangē ko ē ʻoku ke fakamatala mai ʻe Haʻunga. Ko e kiʻi pēpē ʻa e mītia ia kapau te tau ala. Ka tau ala muʻa ki he faʻē, ko e tefito ia ʻo e palopalema, ko e fakapaati. Ka tau kiʻi afe leva ki he konga ko ia, ki he tefito ko e palopalema, ke fai ha vakai ki ai. Ko e konga foki eni ʻoku ou fakaʻamu ke mo kiʻi talanoa mai ai. ʻOku ʻi tuʻu faka-Tonga ʻoku ʻikai foki ke ngofua ia he konisitūtone ke fai ha fakapaati. ʻA ia, ʻoku kei tapuʻi pē ia he konisitūtone, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ai ʻasi he konisitūtone ke tau fakapaati. Ka ko e taimi ko ē ʻoku ʻeke atu ai ki he ʻū kulupu, pe ko e hā nautolu ʻenau, pe ko e paati nautolu, pe ko e hā, talamai he kiʻi kulupu ʻe taha ko e kiʻi kāingalotu nautolu, pe ko e kiʻi siasi, pe ko e kiʻi sosaieti. ʻA ia, ʻoku talamai ʻoku ʻikai ko ha paati nautolu, ko e kiʻi kautaha. ʻA ia, ka ko e ʻuhinga eni, ko ʻetau feinga eni ke tau sio ange, ko e fē foʻi meʻa ʻi he konisitūtone ʻoku tau sio ki ai, ʻoku maumauʻi ʻe ha niʻihi. Hangē ko ē ʻoku tau lau, naʻa ke talanoa foki Haʻunga ko e pehē, kuo confuse, kuo puputuʻu e kakai. Ko ia. ʻI heʻetau konisitūtone, ē? Ka tau kiʻi fakamaʻalaʻala mai muʻa he ʻū konga ko ia ke tau kiʻi talatalanoa mai ai. Mo tau ʻalu pē ke tau kiʻi loloto ange he fakapaati. Ko e ʻuhinga ke lava ke mahino e ʻū fakakaukau ki he kāinga. ʻIo. Ko e hangē ko e lau. Ko e konga eni ia, ʻalu ia loloto, ē? Ko ia. Naʻa ku fakaʻamu foki au ʻe Sylvester, ke tau maʻu e faʻahinga mahino ko eni. Ko ʻene ʻikai pē ko ē ke ʻasi he konisitūtone. Ko ia. Pea tau fai ʻaki ia. Naʻa ku fakaʻamu au ia, ʻe lava pē ʻe he kiʻi foʻi fakakaukau ko ia ʻo solova, ke ʻoua te tau fai meʻa ko ē. Ka ʻoku ʻikai, kuo mahino mai eni ia, kuo tapu, hūfanga pē fakatapu, kuo fanafanau e faʻē ia ko eni. Ko ia. Ē? Pea ko e taha eni ia ʻo ʻene fānau eni. Ke ne puleʻi e mītia. Ko e taha ʻene fānau ʻana ia te tau sio ki ai. ʻA hono fakalele fakakautahaʻi ʻa e puleʻanga. Ko e ʻuhinga ko ē ʻeku talanoa atu ʻanenai ko ē ʻoku confuse e kakai. Ko ia. He ʻoku ʻotomētiki pē, kapau ko e puleʻanga, kapau ke poupou ki he paati PATOA, ha faʻahinga meʻa pē ia ai. Kuo ke ʻosi kau pē koe ki ai. Ko e hā pē ʻa e meʻa ia e puleʻanga Paka ʻoku fai. Ha faʻahinga meʻa pē ia. ʻOku ʻotomētiki hake pē ʻa e defensive mode ia ʻia koe, ke ke defend ia ʻe koe ha faʻahinga meʻa pē. Ka ʻoku tau sio ʻo tau pehē. Tau sio tautolu ia fakatātā ko eni, tau sio tautolu ia he kakai ʻoku lea ia he puleʻanga. ʻOku ʻikai ke fili ia he kakai. Ko ia. Konisitūtone ia. ʻOku tau sio tautolu ia ki he paati ko eni ʻoku fakalele ko ē he taimi ni, ki he kakai naʻe ʻikai ke fili he kakai, ʻoku ʻotomētiki pē ʻenau pehē pē ʻanautolu ia nautolu. Ko mautolu ʻoku mau puleʻanga, ko ʻemau foʻi, ʻotomētiki pē mau involve ia mautolu. Ko e ʻuhinga he ko e paati. ʻOku ou fakaʻamu au Sylvester ke siʻi mahinoʻi he kakai, ko e foʻi fakakaukau pē fakapaati ia. Ko ia. Naʻe fehuʻi mai he tokolahi he ngaahi polokalama, pe ʻe anga fēfē ke u tāmateʻi ʻa e paati. Ke u tāmateʻi fēfē ʻa e fuʻu meʻa ʻoku ʻikai ke ʻi ai. Ko ia. Kapau te u tala atu ke tau tāmateʻi fakapaati, kuo pau ke peisi ia mei he konisitūtone. Ko e foʻi lao fika fiha ia te u fokotuʻu atu ke tāmateʻi. Ko ia. Ka ko e foʻi fakakaukau pē ia. Pea ʻoku mālie leva ʻeku sio ʻaku ia Sylvester. Ko ia. ʻOku tau hanga ʻe tautolu ʻo faʻu lao ki he mītia mo e longoaʻa. ʻA ē ko ē naʻe tupu mei he fakapaati, ka ʻikai ke tau faʻu lao tautolu pe ʻoku pe ʻoku fai ha fakapaati. ʻOku ou kole atu au ia, kāinga puleʻanga. Tau hanga muʻa ʻo faʻu ha lao ke tau fakalele fakapaati. Sylvester, ka kapau ʻe faʻu ha lao ke tau fakalele fakapaati, ʻoku ne ueʻi pē ʻa e puleʻanga fakatuʻi fakakonisitūtone ko eni mei ʻolunga ʻo tau ki lalo. He ko e political system ko hotau puleʻanga, ʻoku fakatuʻi fakakonisitūtone ia. ʻOku ʻikai ke fakatemokalati ia. Ke hūhū mai e fakapaati ki ai, ʻo fakahoko e ngaahi meʻa ko eni, pea fiti mo ha konisitūtone. Tau sio pē tautolu ki ai, ʻoku ʻikai pē, ʻoku ne maumauʻi lahi ʻe ia ʻa e ngaahi kupu lahi e konisitūtone. Kehekehe. Ka tau talanoa pē. Mālō. Mālō ʻaupito. ʻE Siua, ko e hā haʻo vakai ki he tuʻunga ko eni fakapaati ʻoku talanoa ki ai Haʻunga? ʻE Sylvester, ko e ʻuhinga ia ʻoku ou fili ai ke u fili tauʻatāina pē ke hū ki Fale Alea. Ko hono ʻuhinga he ʻoku ʻikai ke u tui au ki he fakapaati. Ko ʻeku tangataʻeiki, naʻe faifekau, pea naʻe hoko ia ko e sekelitali tauhi paʻanga ʻi he Siasi ʻo Tonga, ʻi he ʻOtu Haʻapai, ʻi he taʻu lahi. Ne u maʻu ai e faingamālie ke u laulau he kiʻi konisitūtone ʻa e Siasi ʻo Tonga. Pea ko e konisitūtone ko ē ʻo e Siasi ʻo Tonga, kuo pau ke tauhi ki ai e faifekau mo e sētuata mo e tangata malanga ʻi he meʻa kotoa pē. ʻOku faʻa lave mai he ʻEiki Palēmia ʻo e lolotonga ni, ko e mau tangata mei Lulunga. Ko e Paati PATOA, naʻe ʻikai ke ʻi ai hanau konisitūtone ʻanautolu naʻe faʻu. Ko nautolu, ʻoku nau feinga eni ke nau faʻu ʻenau konisitūtone ke fakahū ko e ʻuhinga ko e paati. Sai. Ko e meʻa eni ʻoku ou tokanga lahi atu ki ai Sylvester, pea mo hai pē ʻoku ke meʻa mai ki he polokalama ko eni. Ko e taimi ko ē ʻe faʻu ai he ongo paati ko eni pe ko ha paati pē, he kuo lahi foki e ʻū paati he taimi ni. Paati hā, paati hā, paati hā, paati hā. Ko e taimi ko ē ʻe faʻu ai ʻenau konisitūtone, te nau tauhi ki heʻenau konisitūtone ʻenau paati, kae siʻi liʻekina e kakai, ko hono ʻuhinga e meʻa ʻoku mau pole ai ke mau ō ki Fale Alea, ke fakafofongaʻi kinautolu. Ko e meʻa ia ʻoku tauhi. Pea kapau ʻoku faʻu ʻa e lao fakapaati, mou manatuʻi ko e foʻi konisitūtone ko ia, ka tau pehē kapau kuo ʻosi paasi ko e foʻi konisitūtone ʻa e paati lolotonga ni. Te nau tauhi nautolu ki ai. Pea ʻoku lahi mo e ngaahi meʻa ē ʻoku ou loto au ke u lave ki he fakapaati. Mou ʻiloʻi meʻa foʻi lea totonu taha ki he fakapaati, ʻoku ʻikai foki haʻatau foʻi lea fakatonga ʻatautolu ko e fakapaati. Ko e foʻi lea totonu, ko e fakapone. Fakapone. Fakapone, ē? Ko hono ʻuhinga fakapone, haʻu pē koe, kapau te ke fai hala pē koe, kapau te ke ngāue hala pē koe, tukuhau e kakai, ʻe sai pē ia he ʻoku ta paati kitaua. Ko hoʻo heke pē ki hē, te u ʻave au koe ki he fakamaauʻanga, ke fakamāuʻi koe. Ko e kiʻi lave pē ki ai Sylvester, fakamolemole. Ko ia. Mālō ʻaupito naʻe ʻi ai e niʻihi ia naʻa ku manatuʻi naʻa ku polokalama mo kinautolu, ko e polokalama fakaako. Naʻe ʻi ai e komeni ia naʻe pehē ʻa e kakai naʻa nau talanoa ʻi he fakapaati, naʻe pehē ʻe he tokolahi ia. Ko e fakapaati ia ʻoku tapu he konisitūtone. Ka ʻoku hangē ia ha vaka kuo ʻosi tukuange atu. He ʻikai ke toe lava Tonga ia tafoki mei ai, ko e ʻalu pē eni ʻa Tonga ke aʻu ki ha taulanga ʻe hū ai fakapaati ki Tonga. He ʻoku faingataʻa ia ke toe taʻofi. ʻOku mou tui ki he fakakaukau ko ia pe kapau te mou hū Fale Alea te mou fakafepakiʻi lahi fakakaukau ko ia he ʻoku mahino pē ʻoku palopalema he anga e fakamatala heʻetau talanoa ko eni. Ko e, ʻoku ke ʻomai ko e foʻi fakakaukau ko ia ka te manatu au ke fakamatala maʻa ko e tohi ʻa ʻAisea. Ko ia. Tohi Tapu. ʻI he kuonga ko ia ʻe feleleʻaki holo e kakai. He puhiʻaki holo he matangi. Ke nau ʻilo maama, ngaahi fakakaukau. ʻE Sylvester, ʻoku ʻosi mahino pē ia kiate au ʻa e fakalakalaka. Ko ia. ʻOsi mahino kiate au ia e foʻi peau. Ka ʻoku ʻikai ko ha foʻi meʻa ia ke u ʻalu ai au. Ko ia. Kapau te u tuʻu tokotaha pē au ia ai ʻi he meʻa ʻoku ou tuʻu ki ai mo e konisitūtone, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻane maumau ʻana kiate au. Ko ia. ʻOku ʻikai ke u sio au ia ki ha faʻahinga palopalema ai. Pea he ko hono ʻuhinga he kapau te u tala atu ʻe au ia te u fuʻu tokanga ki ai. ʻE hangē leva ʻe hanga he faʻahinga fakakaukau hala ia ko eni ke ne maʻunimā ia mo hoku ʻatamai. Ko e taimi lahi ʻe Sylvester, ʻoku tau nofo tautolu ʻo fakakaukau ki he ngaahi meʻa fakamāmani lahi. Ko ia. Pea tau pehē ʻe tautolu ko ha foʻi meʻa ia kuo pau ke tau kau ki ai. Ko ia. Tala mai ange ha taha, hūfanga pē he fakatapu ʻi Tuʻanikivale. Pe naʻe sio kiate au heʻeku tupu hake ai, te u aʻu ki ha faʻahinga tuʻunga pehē ni. ʻI he tuʻunga ʻo e fāmili pea mo e kiʻi nofoʻanga mo e moʻui naʻe ʻi ai e tamai. Ko e tuʻutuʻuni ia ko ia mo e faʻahinga sio ko ia ʻikai. Ka naʻa ku sio pē au ki he faʻahinga sio pē ia ʻaʻaku ki he moʻui. Pea u pehē pē ʻeku sio ki he talanoa ko eni ki he fakapaati. Tuku pē ia. Kapau ʻoku ʻalu e kakai ki ai ʻo fakahoko ia. Naʻe ʻosi lea pē tangataʻeiki palēmia mālōlō ko e fuʻu ʻata e fakapaati. Ko hono toe ʻai ʻe taha ko e fuʻu tēvolo. Ko ia. Hūfanga pē he fakatapu, ko e taimi ʻoku tau sio ai ki ha taha ʻoku puke fakatēvolo, ʻoku futefute pē ia. Ka ʻoku ʻikai ke tau sio tautolu pe ko hai ʻoku ne hanga ʻo tuki holo mo ʻaka pe ko ha meʻa kehe. ʻOku pehē e fakapaati. Ko ia. ʻOku futefute e kakai mo e fonua. Ka ʻoku ʻikai ke tau sio tautolu pe ko hai koā. Ka ʻoku tau lava ia ʻo tala ia heʻetau sio ko ē ki heʻene ngaahi fānau tama. Ko ia. ʻUnuʻunu mai eni ke kuku hotau ngutu mo hotau ʻatamai ʻi he mītia. Ka ʻoku ʻi ai mo e ngaahi meʻa lahi ʻe tau toki laveʻi atu he ngaahi polokalama ki mui. ʻE ngaʻunuʻunu atu e fakapaati ke ne hanga puleʻi. Ko e ngaahi taumuʻa pē ia hangē ko e meʻa ʻoku lave ki ai Haʻapai 13. Ko ʻene taumuʻa pē ena ke ne hanga puleʻi e kakai. He faʻahinga tuʻunga ia, ʻoku ʻikai ko ha tuʻunga ia ko e puleʻanga. Ko ia. Kau feʻunga atu ai. Ko ia. Ko ʻene tuʻu foki ko ē ʻa e Fale Alea. ʻOku ʻi ai foki e kau tuʻu tauʻatāina. Naʻa nau ʻosi Fale Alea pea ʻoku nau kei Fale Alea pē nautolu ia. Neongo ʻoku ʻi ai ni, ʻoku nau kau ki he puleʻanga he ʻaho ni. Ka naʻa nau candidate pē nautolu nau tauʻatāina. Hangē ko ia ʻoku mou pole ki ai. Ko ia. Ka, pea ko e taimi ko ē ʻoku ʻalu atu ai, kuo ʻosi mahino pē ʻa e tafaʻaki ko ē PATOA. ʻOku nau tuʻu maʻu pē nautolu ʻi heʻenau vīsone, mo ʻenau tui, mo ʻenau fakakaukau, pea mo e ʻū meʻa pehē. Pea ʻoku nau talamai ʻoku ʻikai ke lēsisita ia he fepaki mo e konisitūtone. Ka ʻoku nau ui pē nautolu ko e faʻunga ia ke fakamāʻopoʻopo nautolu ke nau ʻalu ʻaki ki Fale Alea. Ko e ʻuhinga eni ʻoku mālie ke fai ha vakai ki ai, ʻoku nau talanoa mo e taha e fakafofonga Fale Alea heʻene folau mai ki Nuʻusila ni. Pea naʻa ku ʻeke ki ai ko e hā e tuʻunga ʻoku ʻi ai, ʻoku ʻikai ke kau ia he minisitā. ʻIkai ke kau ia he puleʻanga ʻaho ko ia. Pea ne talamai kia au, ko e meʻa pē eni ʻe hoko, ko e ʻū monūʻia kotoa e ngaahi vāhenga ʻoku vahevahe pē ia ʻe kinautolu ʻoku ʻi he kapineti. Ko kimautolu ko ē toenga ʻoku kole pea kapau ʻe nau ō holo pē ʻoku mau lave ai pea lave. Kapau ʻe maʻumaʻuhila ʻe 100 e ngaahi vāhenga ia e kau kapineti te mau foʻi maama pē mautolu ʻe 20. Pea ʻoku ou fehuʻi atu ki ai, pea ko e hā leva e meʻa ʻe hoko he fili hoko. Ka ke toe hū, te ke toe tuʻu tokotaha pē te talamai. Te u piki au ki ha tafaʻaki, he ko e founga pē ia ʻe lava ai ke tokoniʻi hoku vāhenga. He ʻikai ke u toe ʻalu ʻo tuʻu tokotaha. Ko e fakakaukau ia ʻoku ou tuku atu. Ko e fepaki ko eni mo e tau ko eni ʻoku mou pole ki ai. ʻOku ʻikai ko ha tau faingofua. Pea ka ʻiloange ʻoku te tō ki loto tuʻu tokotaha. ʻOku ʻi ai pē mo hono ngaahi palopalema mo hono ngaahi pole. ʻOku anga fēfē hoʻomou vakai ki he fakamatala ʻa e tokotaha ko eni? ʻE Sylvester, sai pē ke u kiʻi Ko ia. lave atu ki ai ka toki tānaki mai Maʻu pea mo Viliami pea mo Haʻunga. Ko ia. Ko au. Te u tuʻu pē au ia he ʻoku tuʻu tauʻatāina he ʻikai ke u heke au ki ha paati. He ko e meʻa ʻoku tau palopalema ai ʻi Tonga ko e fehekeʻaki. ʻOku Ke ʻilo kapau naʻe tuʻu pē ʻa e palēmia lolotonga ni tapu mo ia. Pea ne kaniseli ʻe ia e PATOA. Kae ʻai pē ia ko e fakafofonga ʻo e kakai, ʻo e fonua. He ʻikai ke ʻi ai ha maumau ia ai. Pea te u tala atu e foʻi ʻuhinga ko eni. Ko e maumau lahi taha eni ʻoku hoko he puleʻanga. ʻOku ʻikai foki ke taʻofi au ia. Ko e ʻilo e kau ka hū ki Fale Alea, ko e tangata Tonga au. ʻOku ʻikai ke taʻofi au ia ke u ʻalu ʻo sio ki heʻene ʻAfio. He ʻoku ʻi ai pē ʻōfisi palasi. Pea ko Maʻu, ko Viliami Polovili, ko e tangata ia ʻoku vāofi mo e fale tuʻi. Te u ʻalu ʻo talaange ki he tuʻi, he ko e kau tama pē eni he kapineti ʻoku nau toe pehē mai pē nautolu ʻo tuʻu ʻo pāloti, ke fakapaasi e meʻa ko ē ʻoku nau loto ki ai ko honau ngaahi vāhenga. Pea ko e kiʻi meʻa eni te u lave atu ki ai pea ʻoku ou tui ʻe ʻaonga lahi, ke anga ʻetau vakai ki ai. Ko e taʻu eni ʻe 40 tupu ʻeku nofo ʻi ʻAmelika ni. Silivesitā, ʻoku ʻi ai pē kiʻi lolo ʻakau heni ʻoku maʻu ke u nofo ai. Ka ko e ʻofa mo e manatu ʻoku ʻuhinga ʻeku foki ki ʻapi. Ko e teuteu lahi ʻoku ou fai ke fakaivia hoku kāinga mei Haʻapai. Ko e ʻosi e taʻu ʻe taha ʻema foki atu mo Vahe 16 ki Tonga, kuo kamata ke sio mai e puleʻanga, kuo kamata ke ngaʻuta Haʻapai 13 ʻi he ngaahi fakalakalaka lahi ʻoku ma ō atu ʻo fakahoko kiate kinautolu. He ko hono ʻuhinga e meʻa ʻoku ʻikai ke ʻomai ai ha tokoni, ko e paʻanga. Nau sio mai ʻoku tukuhāusia e kāinga. Pea kapau te nau sio mai ʻoku maʻumaʻuluta. Pea ʻoku ou kei tui pē Silivesitā. Kapau te tau pehē ko e maama ʻuhila, ko e hā te u heke ai ʻo paati lolotonga ia? ʻOku ʻi ai e fuʻu 250,000 ʻoku ʻomai ki he takutaha fakafofonga he taʻu ke tokoniʻi ʻaki hono vāhenga. Ko e fakafofonga kapau te ne fakaʻaongaʻi fakapotopoto e fuʻu paʻanga ko ia. Hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai, ko hono fakaivia hifo he kau politiki ʻa e ʻekonōmika ʻoku ʻi he kakai. Ke fakamālohia, lahi ʻaupito e ngaahi meʻa ka fuʻu lōloa ke tau lave. Ka ʻoku ou tui ko e meʻa pē ʻoku ou kiʻi lave ki ai Silivesitā. Pea te u tuʻu pē au ʻi heʻeku fili tauʻatāina, pea te u lava pē au ʻo fai ngaahi meʻa lahi ke tokonia hoku vāhenga. Ko e kiʻi meʻa pē ʻoku ou lave atu ki ai. Mālō ʻaupito. Haʻunga ko e hā hoʻo fakakaukau ki he anga e tuʻu ko ia? Ko e tau ʻosi laveʻi mai foki, hangē ko ʻeku lave ʻanenai au, kiʻi folofola mai ʻetau ngaahi polokalama mo e ngaahi polokalama fakaetāutaha pē ʻaku. Pea ʻoku ou ʻosi laveʻi au ia, ko e konga ko ia he, hangē ko e lau ki he heke. Kapau ʻe fiemaʻu ki ha tokoni te u fiemaʻu pē ke ʻalu tauʻatāina pē. Tauʻatāina pē. Ko e hā e moʻoni mo e totonu ʻoku tau tui ki ai? Ko e hā e moʻoni mo e totonu ʻoku tāpaekina holo hono malangaʻi? Ko e meʻa fakavale he anga e meʻa ko e masiva. Pea ʻoku kau ia he taumuʻa ʻo ʻemau ʻalu atu ke fakahangahanga mai e kakai mo e fonua, mo e puleʻanga, ki he ngaahi resources ko ē ʻi muli ni. Tau sio tautolu he taimi ni ko e resources lahi ʻaupito, ʻaupito, ʻa e paʻanga. Meimei ko tautolu ʻi muli ni ʻoku tau feutaʻaki, import mo export e meʻakai mo e koloa. Ko e hā e meʻa ʻe heʻikai ke taʻelava ai? Ko e hā e meʻa te u tukua ai ʻa e moʻoni mo e totonu ko e ʻuhinga, ko e ʻai ke u ʻalu. Hangē ko e meʻa ko ē naʻe lave ki ai ʻa Haʻapai 13. Manatuʻi moutolu ʻoku ʻosi ʻi ai pē foʻi 250,000 ʻoku ʻomai. Foʻi 250,000 ē ko ia he taʻu ʻe fā ko e 1 miliona ia. ʻOsi lava ʻemau ʻū meʻa mautolu ē Silivesitā fakataha mo e ʻave ʻetau vanila mo ʻetau kava. Ko e ngaahi ngāue ē kuo ʻosi lava pē moʻui ai e kakai ia. Ka ko e hangē ko e meʻa ko ē ʻoku ou lave ki ai. Ko e meʻa ko eni ʻoku hoko he fonua, ko e kiʻi foʻi peau heka ia ʻoku foʻou ki he kakai. Ka ko hotau ʻulungaanga foki pē ia, ko e patō pē meʻa heka. Heʻikai ke fufuoloa mei heni kuo pikoʻia e kakai. ʻIkai ke nau toe sio nautolu ki ha fuʻu meʻa pea te u tuki mo nonofo au hono malangaʻi e konisitūtone. ʻOku ʻosi ʻi ai ʻa e kakai tokolahi ia ʻoku nau ʻosi maama. Fakamaama ko eni ʻoku ou fai mei he puleʻanga siʻi, pe ko e ʻōfisa kolo mo e pule fakavahe. ʻOsi sio au ki he kakai, ʻi he ongo paati lōua pē. ʻA ia ko e kakai ko ia ʻoku kamata ke nau sio ʻo fakatokangaʻi ʻa e meʻa, manatuʻi heʻikai ke tau lava ai pē ʻo fai foʻi trick tatau he taimi kotoa pē. Ē? ʻE ʻi ai pē taimi ʻe fiu e kakai ʻe sio, what's new, ē? Tanu hala, ko tanu hala, tautautefito ki he tanu hala he taʻu he fili, ē? Kuo pau leva ke tau toe sio tautolu ki he toe longoaʻa, ʻe toe lahi ange ʻa e puleʻanga. Pea aʻu ha taimi, ʻe kui ʻaupito leva ʻa e fofonga e niʻihi ko eni, pea heʻikai ke ne ʻilo ia ʻe ia ʻoku luelue mai pē ia he loto hala puleʻanga, mo e maumau lao ka ʻoku ʻikai ke ne toe ʻilo ia ʻe ia. Ko e pule ki he meʻa ko eni ko e kakai pē. ʻI he kiʻi taimi nounou ko eni ʻeku hū mai ʻo pole ki he ngāue ko eni ʻoku ou lava ke u sio ki he ʻaonga ʻo hono fakamaama e kakai. ʻOku ʻi ai pē niʻihi ʻoku taihati ke fakapaati, ka ʻoku tuku pē ke tau luelue māmālie atu pē. He ʻoku ʻi ai ngaahi resources, hangē ko e lau ko ē, meʻa ko ē naʻa ku lave ki ai ʻanenai, ko e meʻa fakavaleheanga masiva. Ko e mau ʻalu atu ko eni mei ʻAmelika ni ʻo mo e ngaahi resources, mau ʻalu atu mo ia, tatau pē mo e ʻotu muli. ʻE lava leva ke sio e kakai, tā ʻoku lava pē ʻo feau pē ʻenau ngaahi fiemaʻu, pea fakahoko pē mo e lotu ke moʻoni. Ke tau tuʻu ko ē he moʻoni mo e totonu. Ko e hā e meʻa te tau siʻi ʻalu atu ai ki hē ʻo fai hala ai. Ko e tangata tauʻatāina au, te u hū tauʻatāina ki he Fale Alea, heʻikai te u heke au ki he fakapaati, ka fiemaʻu ʻeku tokoni, ʻoku ou fiefia pē ka kuo pau pē ke fai ki he term ko ē ʻaʻaku, ko e tangata tauʻatāina au. Ka aʻu ki ha taimi ʻoku fiemālie e vāhenga 16 ki ha ngaahi tēmi lahi ke u hū ai, pea fiemaʻu ʻe he palēmia ke u minisitā pe ko ha tuʻunga ko ia kuo pau pē ke u ʻalu tauʻatāina ki ai. ʻOku pehē ʻeku tui. He ʻoku ʻikai ke fuʻu mahuʻinga kiate au ia e fakapaati pe ko e, ʻo kapau ʻoku hala e founga mei he konisitūtone. Fakaʻofa e kakai ia hono peheʻi. Ko ia. Mālō. Ko e, naʻe ʻikai foki ke mei faʻu ʻa e foʻi lao ko eni, ko eni naʻa mou kiʻi talanoa mai ki ai hoʻomou fakamatala. ʻA eni ko e ke maluʻi e totonu e kakai hono uesia kinautolu fakaʻelekitulōnika. Hono abuse kinautolu fakaʻelekitulōnika. Naʻe ʻikai ke mei faʻu e foʻi lao ko eni. Ka ko e fakalalahi ko e ngaahi fetuʻu ko e hanga mai e kau poupou e faʻahi ko ē, hanga atu e kau poupou e faʻahi ko ē, hanga mai e. Pea nau fepaki ko ia, ʻo fuʻu lahi leva e ngaahi meʻa kuo tō ki tuʻa mei heʻetau nofo fakatonga ʻi he social media. Ko ia. Pea ʻikai leva ke toe ʻi ai, naʻe fakakaukau e puleʻanga kimuʻa ke tāpuni e Facebook pea nau toe pehē ʻoku tapu ia he konisitūtone. Pea hū mai e puleʻanga ko eni pea nau faʻu leva e lao ko eni, fakaleleiʻi ke taʻotaʻofi. ʻA ia ko ʻetau sio leva ki he ʻata kovi ko ē ʻo e moʻui nofo fakapaati pe fakakulupu pehē. Hū mai ʻa e palēmia ko eni heʻetau fakakaukau atu. ʻIkai ke tau ʻilo pe naʻe totonu ke nau toe fakahingoa nautolu ko e PAC. Pe naʻe totonu ke ui pē ko e kapineti ʻa e palēmia ʻOnapolo Tuʻiʻonetoa. Ka ke ʻoku fuʻu mahino kia tautolu pe ko e hā naʻe toe fakahingoa ai ko e PAC. ʻIkai ke toe ʻi ai haʻane fuʻu felāveʻi ʻana, tau manina ʻenau kemipeini ki he PAC. Ko ʻenau toki tō pē nautolu ki loto heʻenau mavahe pea nau ui ko e PAC. Naʻe mei ui pē ko e kapineti ʻa e puleʻanga Tonga. Ka ʻoku ou fehuʻi, langa fale, fale lahi ʻaupito. Langa e ngaahi community holo, tanu hala, mo e hā fua, lotu ʻaukai, taʻofi ʻikai ke ʻalu atu ʻa e meʻa. Hangē ʻoku fakakaukau e tokolahi, ko e ʻata lelei eni e fakapaati, e fakakulupu, fai he puleʻanga ko eni. Ka ʻoku hangē ʻoku tau toe foki pē ki hoʻo poini ko ē ʻoku ke ʻomai e fakafofonga Vaʻu 16, ʻoku confuse e kakai. ʻOku pē, ʻoku hā hoʻomou fakakaukau ki ai? Ko e moʻoni lahi ʻaupito, ʻaupito. Pea hangē ko e faʻa lau ko ē. Kuo pau pē ke tau toe kiʻi fakaholoholomui pē ʻatamai e kakai māmālie ke foki pē ki he nōmolo ko ē, ʻa ia ko ē naʻa tau ʻi ai. Ko ia. Ē? Ko ia. Ka kuo tau ʻosi sio mata tautolu ki he fānau tama e fakapaati. Ko e meʻa ē ʻoku ou nofo ai ʻo mālieʻia, he ʻoku ou sio ki he konisitūtone, mo e sio ki he politikale. Ko ia. Hangē pē ʻa e meʻa ko eni ʻoku hoko ko eni, ha meʻa pē naʻa ku ʻosi sio mai pē au ia. Pea mei he konga ko eni ki he ngaahi meʻa hoko te mou sio. Te tau lava pē tautolu fika. Ko ia. He ko e fokotuʻu ko eni, ʻa ia te kiʻi fakakaukau ʻe taha ko eni. Ko e meʻa ko eni ʻoku ou sio au ko ē ki he puleʻanga ko eni, ʻoku ʻikai ke u toe sio au ki ha puleʻanga. Ko ia. He ko e puleʻanga ʻoku nau fai nautolu ki he konisitūtone. Ko ia. ʻOku ou sio au ia ko e kautaha. Ko ia. ʻOku ou sio au ia ko e fuʻu kautaha. Nau hanga fokotuʻu ʻenau fuʻu kautaha. Nau hanga leva ʻo feinga ke toʻo mai lelei taha mei he ngaahi feituʻu kotoa pē. Kakai tuʻumālie, kakai nima mālohi, kakai mālohi he. Ko ia. Sio ki heʻenau ngaunu ki he nōpele. Pehē tau ō ngāue fakataha mo e nōpele. Ko e konga ia ʻe taha, ko e culture ia ʻatautolu, ʻe tuʻu mai kau nōpele ia ʻo lea mai mei ai. Ko ia. Pea ʻe falala e kakai ki he kau nōpele. Ka ko e foʻi fakakaukau pē ia e fuʻu faʻē ko eni. Ka ʻoku ʻikai ke siʻi meaʻi ia pe ʻoku meaʻi he houʻeiki. Kātaki fakamolemole pē he ʻoku lave ki he houʻeiki, he tafaʻaki ko ia. Ka ko e fuʻu kautaha ko eni ʻoku fokotuʻu ʻi loto ʻi hotau puleʻanga, pe ʻoku ui ko ē tautolu ko e fakapaati, ko e fuʻu kautaha ko ē ʻe ʻalu ia ke mālohi, kapau ʻe ʻikai ke tau tokanga. Ē, kapau ʻe ʻikai ke tau tokanga. Mou sio ki he infrastructure, langa ia ke mālohi. Puleʻi ia he tama. Ko ia. ʻAve ki ai mo e meʻangāue. Mou sio ki he ngaahi meʻangāue ko ē ʻoku ʻi he ngaahi meʻa ko ē. Meʻangāue ia mei he paʻanga e kakai. Ko ia. ʻOku tau ʻosi ʻilo pē, naʻa tau ngāue, naʻe fakalele pisinisi, ʻikai ke ʻi ai ha ngaahi meʻangāue pehē. ʻAi ke he ʻoku hanga he puleʻanga ʻo fakaʻatā ke hoko ʻe he fuʻu kautaha ko eni. ʻOku mālie lahi ʻaupito ē Sylvester. Ko ia. Ka ko hotau kāinga, kātaki fakamolemole pē, ko e taimi lahi ʻe tuku pē ke ʻalu ʻo aʻu ki ai. Ko ia. Faʻa meʻa ʻoku faʻa lau mai ʻeku kui kia au. Ko koe, kiʻi tamasiʻi ko koe, ke ke ʻalu pē ʻo aʻu ki ai ka ke toki poto. Ko e taʻofi atu koe, hangē ko hano tala atu ke ke ʻai ʻe koe e foʻi meʻa ko ia. Ko ia. ʻA ia ʻoku sio koe ki he fakapaati, tau luelue atu pē. He mahalo pē ʻoku aʻu ʻo toko nima, hangē ko maua mo e Fakafofonga Haʻapai 13. Ko ia. Pea mo ha kiʻi niʻihi. Ka tau luelue atu pē he ʻoku ou tui au he ʻikai ke fuʻu fuoloa. He ko e structure ia ko eni ʻo hono faʻu ko eni ʻo e kautaha ko eni loto he puleʻanga ko e fakamoʻoni ia ʻe māmani, it doesn't last long. Ko ia. Kuo pau pē ke holo ia, ʻo hangē pē ko e holo ko ena ʻa e patoa. Ko e meʻa tatau pē hoko ki he paka, ʻe holo. Ko ia. ʻE holo he foʻi taʻu ʻe fā ko eni, but it will be. He kuo ʻosi fakamoʻoni ia ʻe māmani e faʻahinga langa pehē ʻoku, it doesn't last long. Ko ia. ʻE compare ko ē ki hotau tuʻunga fakakonisitūtone kia tautolu, puleʻanga fakatuʻi. He ʻikai ke tuʻuloa ia. Ko ia. ʻOku mau malanga ko e hā pē taimi ʻe te ke fie hū mai ai ʻo tānaki. Ka ke tala mai pē koe ka ke hū mai. Pehē mo koe ʻe Siua. Ko e, ke ʻoatu pē mo e kiʻi fehuʻi fakaʻosi ko eni ki he fakapaati, kau kiʻi ʻoatu ʻa e, ka tau kiʻi afe ki ha foʻi fehuʻi. Telia naʻa ʻosi ʻetau taimi, ke kiʻi fehuʻi mahuʻinga ʻoku tuku mai ʻe he tokotaha ko eni, ke tiki moua loua pē. Kae kiʻi ʻoatu pē ʻa e fakakaukau ko eni ki he fakapaati. Ko e tukuange ange ʻa e ngaahi paati ko eni ko ʻoku ʻi Tonga. Ka tau sio pē ki he paati ko eni ko ʻoku nau fakalele puleʻanga ʻa e peki, ʻa e peko paka. Ko e hā ʻa e uesia lahi ʻoku lava, ʻoku nau fakahoko, ʻoku tau pehē ko e ʻuhinga ia ʻoku tau pehē ai, tuku e fakapaati, ka tau foki pē ki he meʻa ʻoku tohi he konisitūtone. Ko e hā e ngāue ʻoku nau fai, ʻoku lava ke mou tala atu mei muli ni hoʻomou vakai ki ai. ʻOku mou pehē ʻoku uesia lahi ʻa e fonua, ko hono ʻuhinga ia ʻoku totonu ke tuku e fakapaati. Sai pē ka u kiʻi lave atu pē ka toki tānaki mai muʻa. Separation of power, conflict of interest. Fuʻu ʻasi ʻaupito, ʻaupito ia ʻe Sylvester. Maumau lahi ʻaupito ia kupu 31 ʻi he puleʻanga tuʻi fakakonisitūtone. Ko e vahevahe tolu hono puleʻi hotau puleʻanga, Kapineti, Fale Alea, Fakamaauʻanga. He ʻikai ke fakapalataha pe fakapone ʻa e ngaahi pule ko eni, kuo pau ke nau tuʻu tauʻatāina. Ko e puleʻanga ko ē he taimi ni, ʻoku nofo ʻi he sino ʻe taha ʻa e Kapineti mo e Fale Alea. ʻOku na fakakāinga naua he foʻi sino ʻe taha. Pea ʻoku fakaʻofa leva e fakamaauʻanga ia. Ko e meʻa lahi ia ʻoku ou sio ko ē ki he puleʻanga ko eni. There is no separation of power. Conflict of interest, ʻetau sio ko ē ki he ngaahi ngāue ko ē ʻoku fai. Ko e fehuʻi ko ia he ʻikai ke tau lava tautolu ke tau, Sylvester, taimi foki eni ʻoku ʻikai ke u loto ke u hanga ʻo personal attack ha taha. Tau sio pē ki heʻetau Minister Infrastructure. ʻOku ou tui ko e fakatātā moʻoni ia ko e meʻa ko ē ʻoku ou talanoa ki ai. Pea ko e taimi ʻe niʻihi, kāinga, ʻoku ʻikai ke u faʻa loto ke, ka ko e meʻa ia ʻoku hoko. Mou sio ko hono fakatafe mai ngaahi ngāue langa e fonua, fakatafe mai pē ia ki he niʻihi ko ē ʻoku Fale Alea. Ko e kiʻi konga siʻi pē ia ʻoku ō mai ʻo lohiakiʻi mai ʻaki e kakai, fanga kiʻi kau contractor ko eni, langa atu e kiʻi fale langa ʻi fē, langa atu ʻi fē. Pea naʻa mo e foʻi founga ko ia, te nau piki pē nautolu e kakai ko ia. He ʻikai ke toe mamaʻo ia mei ai. Mei he fakapone. Ko e foʻi lele ko eni ʻoku ou feinga atu ko ē ke tuku ʻa hono toe leʻei mai ko ē ʻeku kau ʻōfisa kolo pea mo ʻeku ongo pule fakavahe ke na ʻanitā he palēmia. Foʻi meʻa ia ʻe taha ʻoku ou sio ki ai. He ko hono fokotuʻutuʻu ia ko ē ke puleʻi mai he kautaha ko eni. ʻIkai ke toe tauʻatāina e ʻōfisa kolo mo e ongo pule fakavahe. Ka naʻa na tauʻatāina ʻaneafi. Ka ko e konga lahi ia ʻoku ou sio atu mataʻāʻā ʻaupito. Separation of power mo e conflict of interest. ʻEne hoko hoʻatā mālie ʻi he puleʻanga ko eni. Mālō Sylvester. Ko ia, mālō ʻaupito e ʻaunga ko e, Siua, ko hoʻo pehē pē ko ē ke tali ha fehuʻi pea ke hū mai pē ko ia. Ko e ngaahi ka u taʻofi ʻeku talanoa atu ʻaku ia. ʻIo, ko loto pē ki tānaki taimi nounou atu pē Sylvester ki he maumau e fakapaati. ʻOku fakamālō pē au he ngaahi ngāue kotoa ʻoku lava ʻe he puleʻanga ko eni lolotonga ni, ē. Ko ia. Ka ko e meʻa ʻoku ou sio atu ki ai, tau toʻo mai pē eni. Naʻa ku kiʻi lave atu ki muʻa, ʻoku ʻikai foki ke kau e tanu hala ia he palani ʻaʻaku ki he ngaahi fiemaʻu. Ko hono ʻuhinga he ko e tanu hala ia, ko e meʻa ia ʻoku tokangaʻi he puleʻanga. Ko e foʻi ngāue ʻoku pau pē ke fai he puleʻanga, hono fakaleleiʻi e ngaahi hala puleʻanga. Ē? Ko ia, ko ia. Sai, te u kiʻi laveʻi atu e konga ko eni. Ka ʻoku ʻikai ke faʻa tokangaʻi he puleʻanga ko eni lolotonga ni ʻa e ʻuhinga, e foʻi ʻuhinga la. Ko e taimi ko ē naʻe announce mai ko ē he minisitā paʻanga ʻo felāveʻi ko ē mo e lele kulokula ʻa e patiseti. Ko ia. Pea ne laveʻi mai ai mo e foʻi patiseti ko ē kuo vaheʻi ko ē ki he tanu hala. Pea kamata leva ke ngaʻunu mai e kakai ʻo nau lau atu he meʻa ko eni. Sylvester. Ko ia. Ko e foʻi tokanga ʻa e kakai, ke tau ngāue ʻi ha patiseti ʻoku tau feinga ke tau fakaofiofi pē he pālanisi ʻa e patiseti, ē? Ko ia. Ka ʻoku fai foki e langa ia ko ē pea ʻoku sio au ia ko e foʻi langa foki ko ia ko ia ko ʻeku ʻuhinga. Ko e foʻi ngāue pau ia ʻa e puleʻanga kuo pau ke fakahoko. Ko ia. ʻO hangē ni ia, ko e foʻi fiemaʻu ia ʻa e kakai, Hangē he ʻikai ke fakahoko, ko hono ʻuhinga ko e meʻa ʻoku nau fai ai ko e pehē he ʻikai, ʻikai. Ko e ngāue kuo pau ke fai ia he puleʻanga. Pea kuo pau pē ko e, te u kiʻi lōua atu pē naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻaku faingamālie ke hū atu he fakapāti, ko e vaka ko eni fakapāti kuo toho ki tahi pea ʻikai pē ke toe fai ha tafoki. Ko ia. ʻOku tau ʻai foki e vaka ko hono ʻuhinga ko e taimi ko ē ʻoku matangi kovi ai he ko e tama Haʻapai eni. Ko e taimi ko ē ʻoku tau tui matangi ai, kapau ʻoku matangi mālohi ʻaupito pea tō takutaku, ʻoku ʻikai ke toe ngofua mei he ʻeiki vaka taukei ke ne tafoki ʻo ʻalu ki he mui matangi. He ko e vave ange e ngoto ʻa e vaka he ʻoku fasi mai mei mui he mui taumuli e vaka. ʻE tui matangi ai, ka ʻoku tau talanoa tautolu ko eni ki he fakapāti ko eni ʻoku tau luelue pē ʻi loto fale. Meʻa fakaʻuli ia ko ʻetau luelue ʻo sio ki he fuʻu matō, pea tau taʻetafoki. ʻOku totonu ke tau tafoki. ʻOua te tau fai ha meʻa ko e taʻu eni ʻe fiha ʻetau fakalele pē he meʻa tatau mo ʻetau kei vaivai pē ʻetau ʻekonōmika, pea ko e ʻuhinga e meʻa ʻoku lave ki he ʻekonōmika, ʻe Star fekauʻaki mo e meʻa ko eni. Naʻe tola ʻe taha, he ʻoku kei Tonga. He tola ʻe taha ʻAmelika. Ko e taimi ni, ʻoku tola ʻe taha ʻAmelika ki he tola ʻe ua mo e sēniti. Fuʻu vaivai ʻaupito ʻetau tuʻunga fakapaʻanga he foʻi takai ko ē. Ka ʻoku ou lave pē au ia ki he kiʻi meʻa ko eni, ko e ʻuhinga naʻe ʻikai ke maʻu ha faingamālie ke hū atu ena. Ko ia. Ko e tangata ko e conflict of interest naʻe talanoa ki ai Haʻunga. Naʻa ku ʻeke ki he palēmia ʻa e fehuʻi ko eni, ko e fakatātā he taimi ko ē naʻe fai ai ko e contract ke tanu hala. Naʻa ku tohi fehuʻi ki ai, pea u ʻeke hangatonu ki ai. ʻOku ʻi ai ha conflict of interest ʻi he ngāue ko ē ʻoku mou fakahoko ki he ngaahi kautaha ʻoku nau fai e tanu hala. Pea talamai ʻe he palēmia ʻikai. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha conflict of interest. Ko e ʻuhinga he pea ne ʻomai leva mo ʻene ngaahi ʻuhinga, pea ne talamai naʻe fou pē ʻi he procurement. Ka ʻoku mahino pē kiate au e fakamatala, moʻoni, ko e conflict of interest ʻi heʻetau vakai atu, pea ʻoku kei tālanga e tokolahi ai. Ko e ngaahi contract tanu hala ʻoku ʻi ai e conflict of interest, pea faʻahi ua pē hono talanoa e kaveinga ko ia. Ko e separation of powers, ko e konga eni ʻoku mahalo te tau toki hoko atu ha polokalama hoko ki ai, ke feingaʻi pē ke mahino ki he kakai. ʻE hangē ko e fakamatala ʻoku ʻomai ʻe Haʻunga, ko e puleʻanga ko ē ʻoku ʻi ai e mēmipa ʻi he Fale Alea, pea mo e mēmipa ʻi he Fakamaauʻanga, ʻoku na fepaki. Ko e mēmipa kapineti mo e mēmipa ʻi he Fale Alea, ʻoku na tuʻu ko ē ʻo fepaki he separation of powers. Ka ko e talu pē foki ʻetau puleʻanga ʻi Tonga mo e. Ko e taimi ko ē naʻa tau liliu ai naʻe hoko leva ʻa e ʻū meʻa ko eni. ʻA e meimei maʻu tui pē tatā ʻo e minisitā, pea toe tui tatā ʻo e mēmipa MP ko ē he Fale Alea. ʻA ia ʻoku, pea ʻoku toki vahevaheʻi ʻaki pē ia ʻa e ʻū meʻafua ko ē naʻe fai ʻaki hono vahe kinautolu. Ka ʻoku ou tui mahalo ko e foʻi kaveinga lahi ia ʻe Haʻunga ka tau toki talanoa ai ha ʻaho ʻi ha polokalama ke lava ke mahino lelei, he ʻoku sai pē ko ena ʻoku ke talamai pē ʻoku lele pē hoʻo fakamaama. Ka ko ʻetau talanoa pē foki ko e ʻuhinga ko e kāinga ko eni ʻoku nau fanongo heni, kapau ne teʻeki ke nau ʻiloʻi hoʻo polokalama. Ka ko e konga eni, ko e foʻi fehuʻi eni ʻoku ʻomai he kakai ka ʻoku ou loto ke u ʻoatu. ʻOku foʻi fehuʻi ko eni ʻoku mahuʻinga, ko e foʻi fehuʻi pē ʻe ua ʻoku toe ke u hanga ʻo ʻoatu. Ka ʻoku ou tui mahalo ko e ʻosi ia, ko e ʻosi ia ʻetau taimi. Ko e foʻi fehuʻi ia ʻoku pehē hono fakalea. Kau hanga ʻo fakasioʻi hake foʻi fehuʻi ke lava ke ʻoatu, ke lava ke mo sio ki ai, ko e foʻi fehuʻi ko eni ʻoku mahuʻinga pē ia ke fai ha talanoa ki ai. Ko e ʻuhinga he ko eni, ko e foʻi fehuʻi eni ʻoku ou maʻu ko eni. Kapau ʻe ʻikai ke ʻasi lelei atu ʻi he konga ko ena, te u lava pē ke u toe hanga ʻo huluʻi atu pē ia ʻi he lā mahalo ʻe ʻasi lelei ange ia ai. Ke kakato. ʻA ia ko e fehuʻi pē ʻe Siua, kātaki, kapau te u fili ʻia koe, ko e hā hoʻo ngāue te ke lava ke ke toe fai ʻo toe lelei ange koe ʻi ha fakafofonga ʻi Haʻapai 13 he taimi ni? Kātaki pē. Mahalo ko e ʻuhinga kātaki pē he fehuʻi kae ʻomai pē mo haʻo kiʻi tali ki ai. ʻOku ou tui mahalo ko e fehuʻi ko eni ʻe lava pē ʻo apply lōua pē kia moua. Ko e ʻuhinga ko moua pē ʻoku mou ʻi loto ni. ʻIo, Sylvester. Ko ia. Mālō ʻaupito e fehuʻi ko eni. Ko e fehuʻi foki ko eni ʻoku ou tui ʻoku ne ʻomai e fehuʻi ko eni, ʻoku ou tui mahalo ko e taʻu foki eni ʻe fitu meimei valu. Tau pehē pē ʻoku meimei valu e fakafofonga ko eni ʻo Haʻapai 13 ko eni ʻi he lolotonga ni. Lolotonga ni. Ko e te u lave atu pē au ki he foʻi fiemaʻu vivili ko eni. Ko ia. Pea ʻoku ou tui pē ko Hefa naʻa ne hanga ʻo fai mai e fehuʻi ko eni. Ko ia. Ko e kehe eni. ʻUluaki, ʻoku ou ʻalu atu au mo e ʻuluaki maʻuʻanga moʻui ko ē ʻa Haʻapai. Ko ia. ʻA ia ko e maʻuʻanga moʻui ʻa Haʻapai ʻoku maʻu ia mei ʻōseni. Pea ko ʻeku taumuʻa ngāue ʻaku ia, ko e fakakoloa Haʻapai. He ko e meʻa ia ʻoku honge ai Haʻapai, ko e tuʻunga fakapaʻanga ʻo Haʻapai. Ko ia. ʻA ia ko e foʻi konga ia ko ia, ʻoku teʻeki ke laveʻi he motuʻa ni ia kuo fai ha fakalelei mei ai ʻi he ngaahi taʻu ko ē kuo hili. Ko ia. Ko hono ua ki ai. Te u lave atu pē au ia ʻi Haʻapai 13. Ko ia. Te u lava ʻe au ʻo solova e fiemaʻu vai ko ē ʻa Haʻapai 13. ʻIkai ke toe talitali ʻa Haʻapai 13 ia ke toki tō mai ha ʻuha. Ko ia. Ē? Ko ia. Ka heʻikai ke u laveʻi atu au ia heni e ngaahi founga he ko hono ʻuhinga. Ko e taimi ko ē te u tuʻu ai ʻi Tonga. Ko e taimi ia te u talanoa ai ki he ngaahi meʻa ko eni, he ko e ngaahi meʻa ko eni kuo ʻosi fai fekumi ki ai ʻa e motuʻa ko eni he taimi lahi. Ka ʻe kehe ʻaupito ia. Ko hono tolu ki ai. Ko e fakamatala ʻa e Palēmia lolotonga, fekauʻaki mo e tuʻutuʻuni ʻa e Fale Alea. Ko e paʻanga ʻe 250,000 ʻoku foaki, ʻoku ʻikai ke toe foaki ia ki ha taha, ʻoku foaki pē ia ki he fakafofonga, koeʻuhi he ko e fakafofonga ʻoku ne fai e lipooti fakataʻu, ʻo fakahū ange kiate kinautolu, ke mahino pe naʻe ngāueʻi, mo hono founga naʻe ngāueʻi ai ʻa e 250,000 ko eni. Ko e kehe eni e ngāue ʻa e motuʻa ko eni Sylvester, mo ha toe fakafofonga. Te u ʻalu au ki he pule fakavahe, ngaahi pule fakavahe, pea mo e ngaahi ʻōfisa kolo kotoa ʻo e ngaahi kolo ko eni. ʻOmai ʻenau ngaahi fiemaʻu vivili, pea nau fai mo e tohi ki he ngaahi meʻa ko ē kuo ʻosi fakahoko, felāveʻi mo e paʻanga ko eni, pea tuʻu honau hingoa ʻo nau fakamoʻoni ʻi heʻeku lipooti ko ē te u ʻave ki Fale Alea, ke fakamahino ki Haʻapai 13, ʻoku fakaʻaongaʻi e silini ʻi he founga totonu mo moʻoni. Ko ia pē Sylvester ʻoku ou kiʻi lave atu ki ai. ʻIkai ke toe ongo mai Sylvester. ʻO, Siua. Haʻunga ka, ko e neongo ko e fehuʻi naʻe fakapatonu pē kia Siua. Kae lava pē ʻo apply atu kiate koe mei ho vāhenga, kapau naʻe ʻi heni ʻo tau, ʻe lava pē ʻo apply ki ai. Ko e taumuʻa foki ia e ngāue ko eni mo e pole ko eni, ē? Ko ia. Ko e hā ʻemau meʻa ko ē ʻe fakahoko, ʻe toe kehe mei heni. Ko ia. Ko e fakafofonga Fale Alea kiate au, ʻe Sylvester, pea mo hono fakalele ko e vāhenga ʻoku hangē ha pisinisi. Te u pehē pē ko e fakalele pisinisi. Ko ia. Pea ʻoku faingofua pehē ʻi he taimi ko ē ʻoku te fakakaukau pehē ʻi ai. Hangē ko e meʻa ko ē naʻe lave ki ai ʻa Siua. Ko ʻeku taumuʻa foki he taimi ni, hangē ko e ngaahi malanga kotoa pē, ke fakamoʻui ʻaupito e Fale Alea ʻo e puleʻanga siʻi, pe ko e ʻōfisa kolo mo e pule fakavahe. Ko ia. Pea naʻa ku ʻosi fokotuʻu atu foki ke toʻo e paʻanga mei he fakafofonga Fale Alea ʻo ʻave ki he pule fakavahe mo e ʻōfisa kolo. ʻI he sio ko ē ʻa e motuʻa ni fakaepisinisi, ʻoku faingofua pē ʻa e tānaki ʻa e lipooti ko ena ʻoku tala mai kiate au. He langa ʻa e ʻōfisi ʻe fakafofongaʻi Mataika, pea ʻe langa mo e fanga kiʻi ʻōfisi ʻa e kau fakafofonga, ʻa e kau ʻōfisa kolo pea mo e ongo pule fakavahe. ʻE kamata mei ai ʻa e foʻi liliu ko eni ki vāhenga 16. He ʻe toe maau ange ʻetau fakalele pisinisi. ʻE toe maau ange. Ko e taʻemaau pē ia ko e ʻuhinga ko e tuʻu ko ē foʻi tokotaha ke fai e meʻa kotoa pē. Telekeite fatongia, pea fakaivia. Fokotuʻu e ʻōfisi e ʻōfisa kolo. Pea fakahoko mei ai e maʻuʻanga lipooti. Fakaivia ʻōfisa kolo ke ne fai ʻene lipooti, he ko ʻene lipooti pē ko ʻeku lipooti ia. Ko e lipooti ia ʻa e pule fakavahe, ko e lipooti ia ʻa e fakafofonga Fale Alea. It's more like ko ʻeku ʻalu atu pē ko e tānaki lipooti. Ka kuo pau ke fai ʻa e alea mo e ngaahi fono, hangē ko e meʻa ko ē ʻoku ou laveʻi atu, ko e Fale Alea siʻi ia ʻa e puleʻanga siʻisiʻi ko eni, fakavāhenga kolo. Ko e ʻuluaki ia e meʻa ʻoku ou look forward ai ki ai pea kamata he māhina ka tuʻu, ʻa e langa e fanga kiʻi ʻōfisi ko eni. Ē? ʻOku ou fiefia pē au ia ke, ʻoku ou mālieʻia pē pea u fiefia ke pehē kolo. Sylvester, ke u ʻalu atu ko ē ʻo ʻeva atu kia moutolu ʻi Leimātuʻa, ʻoku ʻi ai e ʻōfisi ia homou ʻōfisa kolo. Poupou. Ē? Pea u ʻalu atu ki ai kapau ʻoku ou fiemaʻu ha meʻa pea u ʻalu ki ai. Ko e hā e mātanga mo e ngaahi information kotoa kau ki he kāinga Fotu ʻoku ʻi ai ia. Pea u ʻalu atu ko ia ʻoku meʻa mai ai ʻa e ʻōfisa kolo mo ha sekelitali. Sai. Ko e ʻuluaki ia e meʻa ʻoku ou fiefia ke liliu pe tānaki pe monomono he puleʻanga ko eni. Toʻo mai paʻanga ai mei he fakafofonga Fale Alea. Ko hono ua pē naʻa u lave atu ki ai. ʻOku teʻeki ai ke u sio au ia ki he paʻanga ko eni ʻe 1 miliona ko eni ʻoku foaki ki he vāhenga. Ē? ʻOku teʻeki ai ke u sio au ka product ʻe taha. Sylvester, ko e taha hoku fatongia ʻi heʻeku fakafofonga Fale Alea. Pea ke mahinoʻi ia he kāinga, vāhenga 16. ʻE hala ia ke mou fili ha tangata, kae ʻikai ke mou fili hono ʻatamai. Ko hoku fatongia ke u faleʻi e kāinga, ko e hā e meʻa ʻe fai ʻaki ʻa e tola ʻe 1 miliona he taʻu ʻe fā. Matiu ka fuʻu tau paʻanga ē ko eni ʻoku foʻi ʻomai pē ʻa Tataloa. Ko e tokoni pē ʻa e puleʻanga ki he vāhenga. Sai, kapau ko e tūkunga ena ʻoku ʻi ai ʻa e tanu hala, ke valitā ia ʻe hoku kāinga. Te u hanga fakaʻaongaʻi paʻanga 1 miliona ko ē. Te u talanoa pea mo e ongo pule fakavahe mo e kau ʻōfisa kolo. Sio ki heʻenau ngaahi fiemaʻu vivili, pea femahinoʻaki mo fefakamaamaʻaki mo nautolu. Tuku ā ke tau hanga fakaʻaongaʻi e foʻi 1 miliona ko eni, ke tau hanga valitāʻi ʻaki hotau ngaahi hala ki ʻuta. He ko hotau ngaahi hala ki ʻuta, ko ia ʻoku haʻu mei ai ʻetau paʻanga. Pea ke tuʻo taha ʻi he kuonga ko eni ʻoku tau moʻui ai, ke valitāʻi ai ʻetau hala ke ʻalu. ʻOua toe mole ha paʻanga ia meʻa. Ko e toenga ko ē ʻo e fanga kiʻi fiemaʻu vivili, Sylvester. Ko e te lava hake pē mo e kiʻi kau fakafofonga ki Fisi ʻo kole visa ʻo ō mai ki heni ʻo takatakai holo ʻemau kau tama faikava. Kuo ʻosi lava ia. Hangē ko eni ko e meʻa ko eni ʻe kamata he uike kahaʻu. Fanga kiʻi meʻa ē ko ia, manatuʻi maʻu pē ʻa e foʻi lea ko eni ko eni ʻe fakahoko ʻe President Kennedy, ē? ʻOua te tau kole pe te tau tangi ko e hā e meʻa ʻe fai he puleʻanga maʻatautolu. Ko e hā ʻetau meʻa ʻe fai maʻa e puleʻanga. Ko ena kuo siʻi lava e fatongia e puleʻanga hano tanu hotau hala. Fakaʻofoʻofa hotau hala puleʻanga. Kāinga. Kapau ko e siʻi ivi ia mo e fakakaukau ʻi he lelei taha ʻa e palēmia, pea mo e kapineti, mo e Fale Alea he taimi ni. Ko e hā leva e meʻa te tau tokoni ki ai. Ko e meʻa ia ʻoku pole ai e tangata ko eni. He ʻikai ke tau toe ō ai pē kuo ʻosi mahino ke tau toe fakafekiki mole hotau taimi ai. Tuku mai haku faingamālie, kau solova ai e ngaahi meʻa ko ia. He ʻoku teʻeki ke u sio au ia, ʻi he taʻu ʻe nima pe taʻu ʻe fā ko eni, ki hono distribute ko ē ʻe 1 miliona he taʻu ʻe fā. Mou ʻilo ʻe Sylvester kapau naʻa ku ʻi Tonga he foʻi taʻu ʻe fā ko eni kuo ʻosi. Pea u ʻiloʻi, ko e tanu hala ʻe valitā ʻe he kakai. Naʻa ku hanga fokotuʻu ki he ongo pule fakavahe, naʻa mo ʻemau fakafofonga. Seivi ʻemau 1 miliona mautolu, ke valitā ko homau hala. Ko e toenga ia ʻo e ngaahi meʻa ko ē te mau lava pē mautolu ʻo kiʻi feifeinga atu ai. Ka makehe mei ai ko e ngaahi meʻa he ako, ē? Ko e anga meʻa ko ē naʻa ku lave ki ai ʻanenai, ko hono langaki hake ko ē ʻo e vanila pea mo e kava ki ha tuʻunga ʻe taha. Ko e ngaahi meʻa foki ko eni Sylvester ʻoku ke ʻosi laveʻi pē naʻa tau tupu hake tautolu ai. Ko e ngāue ʻeku faʻē totongi ʻeku ako, naʻe ngāue ia he vanila ko eni ʻa e Siasi Māmonga ʻi Tefisi. Ko ʻeku experience ia ʻaʻaku ia ko ē, ko e poto ia he fakamali vanila mo e fakatefito mo e ngaahi nāunau kehekehe ʻo e vanila ko e ʻuhinga ko ʻeku sio tonu ko ē he ngāue ʻeku faʻē ai. Pea ʻoku ou fiefia au ke langaki mo fakatupulekina e vanila, kumi ha māketi, mo e ngaahi meʻa ko eni ʻoku ou talanoa ki ai, ko e ʻuhinga he ko e ivi naʻe mole ai ʻa e ivi ʻeku fineʻeiki. Mo e ngaahi meʻa ʻe niʻihi pē ka ʻoku ou tui ko e taha ia e ngaahi tefitoʻi meʻa ʻoku ou liʻaki atu. Ke sio ki ai kāinga. Fakaʻofoʻofa ʻaupito e talanoa pea ʻoku māfana ʻetau talanoa he efiafi ni. Ka ko e ngāue pule pē ʻetau taimi. Ko ia. E ongo tangata, kau tangata ʻoku pule pē ʻetau taimi, ko e fehuʻi fakaʻosi pē eni ʻoku ʻoatu pea ko e kiʻi fehuʻi eni ʻoku tali lōloa. Ko e ʻeke mai he taha ko eni, ʻoku fai foki e fili Nōvema. Ko ia. Kuo pau ke mou māhina ʻe tolu ʻi Tonga, ʻa ia ko tau pehē pē ko ʻAokosi pe ko Sepitema kuo pau ke mou ʻi ai. Ko e fie ʻilo mai pē eni ʻi he ko eni, mahalo ʻoku ʻikai ke nau faʻa tatali ke mou lava ange ke mou faikava. Ko ʻenau talamai ko fē e taimi ʻoku mou palani ke mou aʻu ai ki Tonga ki homou ngaahi vāhenga ʻi he taʻu ni. ʻE fē maʻu. Ua. ʻOku haʻu hangatonu pē foki e fehuʻi ki he kau fakafofonga. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke ongo atu ai pē ʻa e kole ko eni pea mei he kau fakafofonga mei muli ni. ʻOku puleʻi foki mei Tonga ʻa e ʻatā ko ē ki ha taha ke foki atu ki Tonga lolotonga e fetaputapui ʻo e COVID-19. Ka ʻoku fakaʻamu e kau tangata ni ke nau lava atu ki Tonga kimuʻa ʻi Sune. Pea ke ʻai ha tōmui ki ai ki Siulai. Ko e kamata e ngaahi ngāue ki ai ʻe he kau fakafofonga pē Sylvester. Ka ko e taimi ia ʻoku fai ki ai e sio he taimi ni ka lava pē ha taha ia ʻi he uike fakaʻosi pē māhina ka tuʻu ʻo ʻEpeleli ko e folau ia. Mālō. Mai ia, mahalo ko e tali nounou pē ia ki he fehuʻi ko ia. Ko e tānaki atu pē ki ai Sylvester. Ko ia. Kuo fai foki ʻemau fetuʻutaki kia Sela, ki he konisela. Ko ia. Pea kuo ʻosi fakamahino meia Sela ʻoku priority kimautolu. Mahalo ʻoku mau toko fā. Ko ia. Ē? Ko ia. Meimei hangē ʻoku mau ngāue fakapuleʻanga. Pea ko e ongoongo fakafiefia ʻaupito ia, hangatonu pē mei he konisela. Ē? Ko ia. Pea mei Frisco. Ko e ʻalu foki ia ki Fisi, ʻoku lava pē ia ke mau ʻalu pē mautolu ha faʻahinga taimi pē. Ko ia. Ka ʻoku taha pē ʻa e foʻi vaka ko ē ʻalu mei Fisi ki Tonga. ʻA ia kuo pau ke mau ō mautolu ʻo kolonitini Fisi pea ʻosi e taimi kolonitini ia te mau hū mautolu ki tuʻa nofo homau ngaahi fāmili. ʻO tali ai e foʻi vaka ko ia. Pe ko Nuʻusila. Ka ko e hala fononga ia. Ko au, he ʻikai te u toe lōloa au ʻi Mē. Ko ia. Ē? Ka kuo ʻosi ʻave ʻa e pasipoti, ʻosi ʻave mo e hingoa ia, ki he konisela ke fai hono process e meʻa ko ia. Ko ia. Fakaʻofoʻofa. Ko e fie ʻilo pē mahalo kāinga ke nau ʻiloʻi ko e. Ē Siua, mahalo te mo taimi tatau pē Siua, ē? ʻIo, ma taimi tatau pē mo haunga. Ko ia. Ko e mahalo ko e lava ia ʻetau polokalama ko ē ki he ʻaho ni. Ka te u ʻoatu pē taimi ke mo fakamaʻopoʻopo mai naʻa kuo ha meʻa ngalo. Pea toki ʻoange leva kia Maʻumalanga ke ne fakaʻosi e polokalama. Ē Siua, ke kātaki ʻo fakamaʻopoʻopo mai, ka toki ʻoange kia Haʻunga pea toki ʻave leva kia Siua. Kia Maʻumalanga. ʻOku ou ʻoatu pē fakamālō kiate koe Sylvester he faingamālie ʻoku ke tuku mai ke mau hao atu he efiafi ni he kiʻi polokalama ko eni hono fakahohaʻasi hotau kāinga Tonga mei ha feituʻu pē ʻoku mou ʻi ai. ʻOku ou loto pē ke u fai atu e kiʻi fakamamafa ko eni ki haʻaku ngaahi tokoua mo haʻaku ngaahi tuofāfine ne mou tokanga mai ki he ngaahi fakamatala ʻoku mau fai, ʻo felāveʻi mo ʻemau ō atu ko eni ʻo fili Fale Alea. Pea ʻoku mou fakaʻamu ke mau tō pē ʻo hangē ko hoʻomou kōmeni kuo ʻomai, mau fiefia ʻaupito. Pea mau toe ʻasi atu. Ko e kiʻi fakamāʻopoʻopo ia ʻoku ou loto ke fakamāʻopoʻopo ʻaki e efiafi ni mo e ʻofa lahi atu ki he Tonga kotoa pē kae tautautefito ki Haʻapai 13. Ko e foki atu ko eni ko e ʻofa mo e langa ngāue. ʻOku ʻikai ko e taumuʻa e foki atu ia ko eni ko e fili Fale Alea. Neongo ko ʻemau ʻalu atu ke mau tō ki loto Fale Alea, ko e ʻuhinga ko e ngaahi meʻa ʻoku aleaʻi, ʻe aleaʻi ʻi Fale Alea. Ko e lao fekauʻaki mo hono fakamālohia e kau private sector ko eni ʻoku nau fakamālohia e ʻekonōmika, ʻoku aleaʻi mo faʻu e lao ʻi Fale Alea. Pea heʻikai ke ʻi ai ha taimi te mou siʻi liʻekina ai ʻo mou taʻefanongo mai ki homau ngaahi leʻo. He ko e foki atu ko eni, ko e langa ngāue, ko e fakatupu koloa, ko e feingaʻi ke ʻave ki muli ʻa e koloa. Ko e tō mo e lava ki Fale Alea, ko e konga kehe ia. Ko e ngāue ʻoku ō atu ke fai, ko hono ʻuhinga ia ʻoku mau foki atu ai. Haʻapai 13. ʻOku ou foki atu pē au ia ke u ʻalu ki Fale Alea. Ko e tō, ko e meʻa ia ʻamoutolu. Ko e ʻalu ki Fale Alea, ko e meʻa ia ʻamoutolu. Ko e ngāue ko ē ʻoku ou taumuʻa ke u ʻalu atu ʻo fai maʻa Haʻapai 13, ʻo lave monū ai ha kāinga Tonga pē te nau fiemaʻu, ko au ia. Pea kuo pau pē ke fakahoko ia. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, ʻe Siua, ʻe Haunga. ʻIo, ʻio. ʻE Sylvester, ʻikai ke u loto ke fakaʻosi ʻetau polokalama, taʻe te u fakamālō ki he puleʻanga, ki he Palēmia, kae ʻumaʻā foki e Kapineti, pea mo kimoutolu kotoa e kau fakafofonga lolotonga ʻi he fale. ʻA e ngāue kāfakafa ʻoku mou fai. ʻOku fakaʻatā ʻe he founga ko eni ʻa kimautolu ʻoku mau pole ke mau talanoa, kau atu ʻi he talanoaʻi ʻo e langa fonua pea mo e puleʻanga ʻoku tau ʻofa ai. Kae mole ke mamaʻo ha faʻahinga ʻuhinga ʻoku mau hanga ke feinga ke tuku hifo pe fakasiʻisiʻia ʻa e feilaulau ʻoku mou fai ʻi hono tokangaekina siʻotau kakai pea mo e puleʻanga he lolotonga ni. ʻOku ou fakamālō atu ai kiate kimoutolu, kae ʻumaʻā foki e kāinga Vavaʻu 16, ko e ʻuhinga ko e ngaahi ngāue kotoa pē, pea mo e ngaahi feilaulau ʻoku fai. Mahino foki ko e taʻu lahi ʻemau mavahe mai mei hotau fonua. Ka ʻoku ou loto pē ke mou mahinoʻi, hangē ko e meʻa ʻoku lave ki ai ʻa e Haʻapai 13. ʻOku mau foki atu pē ko e ʻuhinga ko ʻemau manatu, pea mo ʻemau ʻofa. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e fakaʻamu ʻe lava ke hanga heʻeku foki atu ko eni ʻo langaki ʻa e laumālie tatau ʻi he niʻihi ʻo ʻetau fānau kuo mau fetalanoaʻaki, ʻi heʻenau ʻohovale ko eni sio ki heʻeku pole ko eni ki he fakafofonga. Pea ʻoku nau fiefia mo loto māfana. Pea ʻoku ʻi ai e ʻamanaki lelei ʻe te u lava ke fakahanga mai kinautolu ke nau sio ki ʻapi, pea mo e ngaahi meʻa ko ē te nau lava tokoni ai ki Vavaʻu 16. Ko ʻetau fānau pē, ko kimautolu ko eni, neongo e mahu e fonua ni, ka ʻoku tau takitaha moʻona pē ʻuhinga ki heʻetau moʻui. Moʻui ko eni, ʻoku ʻikai ko e paʻanga pē ʻoku mahuʻinga. Kiate au ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke u langa hoku kiʻi fāmili ki ha tuʻunga ʻoku fiemālie, ke lava pē ke u tokoni, ʻo hangē ko ia ko e foki atu ko eni, ke siʻi tokoniʻi ʻetau hako tupu, ke nau hoko hake ha taimi ʻo hokohoko seini atu ʻa hono langa hotau fonua. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kāinga Tonga, ʻofa lahi atu ki Vavaʻu 16, Sylvester, mālō ʻaupito ʻa e maʻu faingamālie. Mālō ʻaupito. Maumalanga, ko e faingamālie eni maʻau. Fakamālō atu ʻaupito ʻaupito houʻeiki pea mo e kāinga Tonga kotokotoa pē ʻi hoʻomou kei meʻa pea mo kei fanongo mai ki he polokalama ʻa e netiueka ʻIkale Vākai ʻo ʻInivesi, ko ʻetau netiueka eni. Hangē ko ia ko e ngaahi fakamalanga kuo mou fanongoa pea mei he Fakafofonga ʻo Vavaʻu 16, kae ʻumaʻā Haʻapai 13. ʻOku ʻikai ke u loto ke ʻosi ʻetau polokalama pea mo e letiō ʻa Sylvester Tonga mei Nuʻusila, ʻikai ke u fakamanatu atu ʻa e Fakafofonga Tongatapu 7, Mateitalo Mahuʻinga, kae ʻumaʻā foki ʻa Tongatapu 1, Toketā ʻOfa Niumeitolu. Ko e ngaahi fakamālō ʻoku mau fakahoko atu, ʻoku mau fakaʻamu pē ke tala atu ʻemau fiefia. Koeʻuhi ko kimoutolu ʻoku mou fiefia ʻi he fakakaukau ʻa e kau tangata nofo muli ke nau foki atu ki Tonga, pea mo e ngaahi lelei ko ē ʻoku ala maʻu ʻi he nofo muli ni, ke fakaʻinasi ai hotau kakai ʻi Tonga, pea ke ʻomai hotau kakai mei Tonga ke nau haʻu ki muli ni ʻo lave ʻi he ngaahi tāpuaki mo e ngaahi monūʻia ko ia. Ko e fakamolemole pē houʻeiki mo e kāinga, naʻe fai e fakatalanoa ʻanenai ka u loto pē ke talanoa e ongo fakafofonga. Ka naʻe hanga ʻe Siua Taufa ʻo fakatokangaʻi ʻa e fakapāti ko e fakapone. Ka ʻoku ou saiʻia pē ke u tānaki atu ʻi hono liliu ko ē ʻo e lea Tonga ki he fakamovetevete. Ko e meʻa naʻe kakato, kuo toe veteveteki ke movetevete. ʻOku ou fakaʻamu pē ke mahino ki he Tonga kotokotoa pē ʻa e tefito ʻa e netiueka ʻIkale Vākai ʻo ʻInivesi, ke feingaʻi hotau fonua, ke tau puleʻanga tuʻi konisitūtone faka-Kalaisi. Pea ko e taimi ko ē te tau maʻu ai ʻa e ngaahi tuʻunga ko ia, heʻikai leva te tau toe veteveteki hotau fonua, ka te tau toe fakatahatahaʻi hotau fonua. Ko ia ai ʻoku tali lelei ʻaupito ʻaupito ʻi heʻetau netiueka, ha taha pē ia ʻoku support ki he PATOA, pe ko e PEKI, he ko e ngaahi tokoni ʻofa ʻa e kakai mei muli ʻo tatau pē ia pe ʻoku fou he PATOA, pe ʻoku fou he PEKI, ke fou ki Tonga, ko e tāpuaki pē ia maʻa e fonua. Ko e hā ha meʻa ʻoku ʻikai ke saiʻia ai ʻa e netiueka ʻIkale Vākai ʻo ʻInivesi, neongo e ngaahi langa, mo e tanuhala, mo e ngaahi ngāue ʻoku fai he puleʻanga lolotonga. ʻOku mau fakamālō ʻi he langa ʻo e fonua. Ka ʻoku mau kole atu ke afeʻi mai muʻa e tokanga, ke langa e ngaahi fāmili, mo e tangata mo e fefine Tonga. Hangē ko eni. Kapau ʻe aʻu ki he tuʻunga ʻoku ʻalu atu e kau tangata ko eni ʻo Fale Alea. Kapau heʻikai ke lava he puleʻanga ke ne ʻoatu ha meʻa ke ne lava ʻo sivi ke ne ʻilo ko e hā e faʻahinga drugs ko ia, ʻe feinga e netiueka ʻIkale Vākai ʻo ʻInivesi ke ʻoatu e meʻangāue ko ia. Ko e ʻuhinga ke lava feingaʻi ke taʻotaʻofi atu ʻa e hake ʻuta atu ʻa e drugs ʻi hotau kiʻi fonua. ʻIkai ke ngata ai. ʻOku mau tui, ko Siaina ko e puleʻanga kominiusi ia. Pea ko e tokāteline fakakominiusi ʻoku ʻikai ke nau tui nautolu ki he ʻOtua. Pea ko e partnership ko ē pea mo Siaina, ko e partnership ia pea mo e fonua ʻoku ʻikai ke tui ʻOtua, pea ʻoku ʻikai ke tui ki ai e netiueka ʻIkale Vākai ʻo ʻInivesi. Ka neongo ia, fakamālō atu ʻaupito ʻaupito, hangē ko ia naʻa ku fakahā atu ʻanenai. ʻA e ʻofa lahi atu pea mei a Toketā ʻOfa Niumeitolu ki Tongatapu ʻuluaki, kae ʻumaʻā Mateitalo Mahuʻinga ki Tongatapu 7. Ko e ongo fakafofonga eni ki he vāhenga ʻo Vavaʻu 16, Haʻunga Finau-Kioa, kae ʻumaʻā ʻa e fakafofonga ki Haʻapai 13, Siua Taufa. ʻOku mau loto taha, mau fakakaukau taha, ko e ngaahi melie ʻo e fuʻu pununga hone ʻo ʻAmelika ni, ʻoku mau feinga ke fakatafe atu ia, fakafou atu ʻi he kau fakafofonga heʻenau fou atu ki Tonga. Pea kapau heʻikai ke nau hū ki he Fale Alea, ʻOku ʻi ai e lea ʻoku mau pukepuke ke mau ngāueʻaki. Time will tell. ʻE fakahoko ʻa e ngaahi ngāue ia ʻo tatau ai pē, pe te ke fili koe Vavaʻu 16 ʻi ha haʻunga Fīnau Kioa. ʻE fakahoko pē ngāue ia Haʻapai 13. ʻO tatau ai pē ia, kapau naʻe ʻikai te ke fili koe ʻia Siua Taufa. He ko e foki atu ia ko eni, ʻoku ʻikai ko e foki atu ia ke maʻu ha moʻui he vāhenga ʻi Fale Alea, hala ʻataʻatā. Ko e foki atu ko eni ke fakatafe atu ʻa e ngaahi monūʻia kuo tāpuekina kimautolu ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻo mau lave ai. Ko e ʻuhinga ke lave ai e ngaahi loto fale kotokotoa pē ʻo Tonga, ʻo hangē ko e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku mou fanongo ki ai, pea mei heʻetau netiueka. Ko e Falaite ko eni, ʻe fai ai ʻetau koniseti. Pea mei he Letiō Vākē Talifolau ʻi he taimi 9 ʻa San Francisco. Ko ia ai ʻoku ou fakaafeʻi atu, Sylvester pea mo e kāinga ʻo Nuʻusila, kae pehē foki ki ʻAositelēlia, Siapani, Falanisē, Siamane, ha feituʻu pē ʻoku ke ʻi ai, ka ko e Tonga koe, ko ʻetau netiueka eni. Ko hoʻomou tokoni ʻe hoko ia ko e vaikauʻaki ki he langa ngāue ʻoku fai ko eni. Ko e fakataumuʻa ke hoko ʻa Tonga ko e puleʻanga tuʻi, konisitūtone faka-Kalaisi. Tauange ke tāpuekina ʻa e Tonga kotokotoa pē. Pea fakamālō atu ʻi he ngaahi fatongia kotokotoa pē kuo lava, ka tau lotu pē mo ʻamanaki ʻe hoko mai ʻa e pekia ʻoku tau ʻamanaki ke tau fakamanatua, ʻe tau manatua e fuka ʻoku kei vilingia. Ko ia ʻa e solovaʻanga ʻo e mītia ʻa e kakai Tonga. Ko ʻetau toe ʻofa pē ki he ʻOtua, kuo ʻotomētiki pē ʻetau ʻofa ki hotau kaungāʻapi, pea te tau lava leva fakaʻaongaʻi e ngaahi lea ʻofa, pea ʻikai ke tau toe palopalema kitautolu he social media, ʻoku mau ʻofa lahi atu, leveleva e malanga kae tau atu. On mai, Sylvester. ʻO, mālō lelei, mālō ʻaupito, Maʻumalanga. Pea fakamālō atu e kau tangata ʻi he polokalama lelei ko ia kuo tau fakahoko ʻi he efiafi ni. ʻE kāinga, fakamālō lahi atu kiate kimoutolu ki ʻapi na, hoʻomou nofoʻi mai ʻetau polokalama ko eni ʻi he houa ʻe ua ko eni, kuo tau fononga mai ai pea mo e talanoa lelei kuo mou fakahoko mai. Ka ko e tatau atu e polokalama ni, fakamālō lahi atu kiate kimoutolu ʻi he YouTube, pea pehē ki he Facebook, kuo mou kau fakataha mai mo kimautolu. Ko e fakakaukau ia ʻoku ʻoatu ke fakaʻosi ʻaki ʻetau polokalama ko eni he efiafi ni, ʻoku ʻikai foki ko ha angahala ke tau ʻahiʻahiʻi ke fili ha kakai foʻou ke nau ʻaliaki maʻa kitautolu ki Fale Alea. Mo ʻenau ngaahi vīsone maʻa Tonga, hangē tofu pē ko e kau tangata ko eni. Ka mou poʻuli ā, tau toki feʻiloaki he Pulelulu ko ia ʻo e uike kahaʻu, mo hoʻomou polokalama, ʻIkale Vākai ʻi he ʻUnivēsi. Mou poʻuli ā.